Distintus deputadus, ha'u husu atensaun, tau headset para ita bele rona, se lae ita konfuzaun. Iha Polísia Nasionál de Timor-Leste, iha duni proposta tolu, mas retira tiha hotu ona. Ne'ebé ita ba pedidu de esklaresimentu. Ne'ebé ha'u fó kedas ba señora sekretária da meza para prosede leitura ba Polísia Nasionál de Timor-Leste. Obrigada, Prezidente. Boa tarde ba ita hotu. Polícia Nacional de Timor-Leste. Salário vencimento, 43.695.101,19 dólares. Bens e serviços, 5.496.177 dólares. Transferências públicas, 20 mil. Capital menor, 300 mil. Capital de desenvolvimento, zero. Total, 49.511.296 dólares. Não há proposta. Obrigada, Presidente. Ha'u aproveita atu konfirma montante ba Ministério do Interior, ohin 17.477.099 dólares. Ha'u fó ba apresiasaun, komu la iha nein ema ida rejistu, ohin balu halo tiha ona pedidu esklaresimentu. Ita bele vota de'it. Mas sei la, iha kadeira mamuk barak loos, ainda querem vir, não sei. Ita hein uitoan, faltam 5 minutos. Distintus deputadus, mai tarde ona, halo favór tuur iha fatin para ita prepara ba vota. Tá bem? Distintus deputadus, halo favór tuur iha fatin, ita prepara kartaun ba vota ba Polícia Nacional de Timor-Leste. Prepara kartaun, quem vota a favor, kontra no abstensaun. Hotu ona? Muito obrigado. Distintus deputadus, rezultadu da votasaun ba Polísia Nasionál de Timor-Leste nia orsamentu: a favór 43, kontra 0, abstensaun 11. Ne'ebé orsamentu pasa. Ita hakat ba Ministériu do Petróleo e Recursos Minerais. Señora Sekretária, verifika propostas e prosede à leitura. Obrigada, Señora Prezidente. Ministériu do Petróleo e Recursos Minerais. Saláriu e vensimentu, 3.276.944 dólares. Bens e serviços, 74.368.949 dólares. Transferências públicas, 50.800.000. Capital menor, zero. Capital de desenvolvimento, 75.000. Total, 128.520.893 dólares. Iha proposta rua, proposta 74 ho proposta 83. Títulu: Ministério do Petróleo e Recursos Minerais. Programa: Desenvolvimento do campo de gás do Greater Sunrise e assegurar que o gasoduto vem para Timor-Leste. Dotação inicial, 50.784.579 dólares. Hasai tiha, 20.389.000. Dotação final, 30.395.579 dólares. Dotação inicial do título, 128.520.893 dólares. Dotação final, 108.131.893 dólares. Os deputados proponentes, Maria Angélica Rangel da Cruz, Cristina Yuri Rebelo da Costa. Ita ba iha proposta númeru 83. Títulu nafatin Ministério do Petróleo e Recursos Minerais, Programa Funcionamento e Desenvolvimento Institucional. Dotação inicial, 6.157.486 dólares. Hasai tiha, 415.000. Dotação final, 5.742.486 dólares. Dotação inicial ao total, 128.520.893 dólares. Dotação final, 128.105.893 dólares. Os deputados proponentes, José da Cruz, Antoninho Bianco. Obrigada, Prezidente. Tuirmai, ha'u fó kedas ba proponentes númeru 73, 74 e 83. Halo favór. Boa tarde, Señora Prezidente, Sua Exelénsia Señór Primeiru-Ministru, elenku governamentál, señores deputadus, povu Maubere. Nu'udar proponentes ba proposta númeru 74, ami-nia proposta ida-ne'e mai husu redusaun ou alterasaun, hanesan ohin mensiona tiha ninia montante, rezulta husi preokupasaun sira ne'ebé mak relasiona ho orsamentu ne'ebé mak aloka, maibé ho falta konsisténsia estratéjika, no haree ba istóriku gastu sira ne'ebé mak akontese, ne'ebé mak hatudu mai ami katak governu de vez em quando la hatudu vizaun ida naruk no loloos, no afeta mós ba rekursu públiku nian. Hanesan ita haree dala wa'in istória ida-ne'e hatudu. Ezemplu de'it, hanesan orsamentu ne'ebé mak aloka agora daudaun ne'e, tau 50 milhões de dólares para atu haree kona-ba desenvolvimento do campo de gás do Greater Sunrise, hodi assegurar que o gasoduto vem para Timor-Leste. I orsamentu ne'ebá tau, maibé tama kedas mós ho estudus ne'ebé mak tenke halo fila fali, tanba ita halo mudansa mós ba ita-nia planu, ke antigamente ita dehan atu ba Beasu, agora mai fila fali Natarbora. I señór ministru nia ko'alia durante ita iha debate jeneralidade, ita-boot rasik hatete. Katak estudus ne'ebé mak halo iha Natarbora, ita sei reutiliza balun ba, deskulpa, iha Beasu ita sei reutiliza balun ba iha Natarbora. Señór Ministru, dala wa'in ami haree, orsamentu de 16 milhões, ita-boot rasik mensiona katak ida-ne'e la'ós mak ne'e de'it. Bele aumenta tan iha tinan balun mai to'o 70 milhões, ida-ne'e hatudu momoos ba ita katak planu ida-ne'e nia evolve, entaun mudansa mós mosu, kustu orsamentu mós aumenta tan ba beibeik. Investimentu, señór Ministru, tenke bazeia ba dadus reais no análize téknika sólida, la'ós de'it ba narrativa polítika. Tanba ne'e mak ami hamosu ida-ne'e para ita hotu hanoin katak orsamentu ne'ebé mak boot tinan ba tinan, ne'ebé mak tau nafatin de'it ba iha Ministériu Petróleu no Rekursu Minerais, enkuantu ita hotu hatene katak ministériu sira seluk-seluk no setores produtivus sira presiza tebes montante sira ne'ebé mak hanesan atu dezenvolve setór sira-ne'e. Ho nune'e mak ami hanoin hakarak atu hato'o proposta ida-ne'e. Maibé, tanba ami haree no ami rekoñese katak ami iha ne'e iha de'it na'in hira para atu mosu proposta ida-ne'e. Entaun ami hatene katak maioria iha ne'e sei la konkorda ho saida mak ami hato'o ba ita-boot sira. Mezmu ke ami mai ho lójika, ami mai ho dadus, mai hakarak atu diskute kle'an, mas lae, ida-ne'e sei la akontese, ho nune'e ami deside retira. Muito obrigada. Obrigadu. Ba proposta tuirmai, halo favór. Obrigadu, boa tarde. Na'i Prezidente ho kompozisaun meza, Na'i Primeiru-Ministru ho membru governu sira hotu, kolegas deputadu, deputada sira, maluk sira ne'ebé oras ne'e akompaña ne'e. Ha'u hanoin, ha'u-nia proposta, ami-nia proposta 83 ne'e liga liu ba rubrika ne'ebé ke servisu profisionais, Diresaun Nasionál Rekursu Umanu nian, prontu, era para atu hasai 415 mil. Osan ne'e para atu bele halo saida, tinan uluk mós tau. Ne'e kona-ba dehan atu halo lei ne'ebé ke kontratu de partilha de produsaun. Rua, Kódigu de Estabelesimentu Minerasaun de Petróleu, i tolu maka rejime fiskál do Sunrise. Só ke tinan uluk, antes governu mós dehan buat ida até 70 e tal ona por cento, mai fali atu hotu, tinan hira ona, tanba sá maka lei oan tolu oan ne'e nunka hotu-hotu. Agora tan tau tan osan barak tan ne'e. Prontu, ha'u hanoin katak, ho dúvidas ida-ne'e, mak ami foti atu bele husu, maibé la buat ida, tanba ami hatene ona katak bele tuir depois esplikasaun ministru nian ne'e, dehan imposivel atu halo ida-ne'e, maibé sei lori tempu. I tanba ita la serteza katak atu ba, maibé ha'u hein katak ministru, proposta ne'e fanu ita-boot para atu bele konklui be ohin lei tolu ne'e. Primeiru, ha'u sita ulang, ha'u da kontratu de partilha de produsaun i Kódigu de Estabelesimentu de Minerasaun de Petróleu, i rejime fiskál de Sunrise. Ida-ne'e ita labele kleur demais, se lae osan ne'e tinan-tinan ita tau, i depois osan ne'e naran sei mós saugati de'it. I ha'u hein katak tenke fokus, tenke fokus, karik LNG ka, ou refinaria ka, ou ita dehan atu petrokímika ka, tolu-tolu ne'e mós ita la'o, tenke halo fokus. Ida-ne'e mak bele, importante mak hotu ita dehan, Great Sunrise mai. Maibé Great Sunrise iha tempu ida-ne'e, mai ita previzaun ba prósimu. Ne'ebé ha'u hatene katak muito bem. Ne'e hanesan mak fó-hatene sai, la presiza halo diskusaun. Ha'u akompaña ne'ebé ha'u fiar katak inserteza sei akontese nafatin i tenke servisu maka'as liu. Ne'ebé ha'u husik ba ami fiskaliza de'it orsamentu ne'ebé tau ne'e, i ami retira ami-nia proposta ida-ne'e. Proposta 83 mós retira, hodi nune'e iha proponente rejistu ba intervensoens ha'u 3211, ne'ebé. La iha pedidu. pedidu esklaresimentu, se ida-ne'e aseita, di'ak liu ba ha'u. Ha'u fó, não, bele maioria, mas ita-nia giaun hatete hanesan ne'e, ha'u tenke fó oportunidade. Ha'u husu deskulpa. Não, já tem pedidos. Ohin ne'e proposta rua. Ne'ebé tau headset ita rona. La'ós ha'u mak obriga tenke vota de'it, não. Bankada opozisaun ha'u respeita. Tá bem? Tanba aban-bainrua, ita opozisaun ha'u espera prezidente la retira ha'u-nia proposta. Tanba ida-ne'e mak ha'u hakarak iguál tratamentu. Tá bem? Ne'ebé ha'u sei fó ba señór deputadu José da Cruz, pedidu de esklaresimentu. Obrigadu, Prezidente. Ha'u-nia boa tarde ba ita-boot, señór Primeiru-Ministru, membru governu sira hotu. Ha'u hakarak husu ba señór Ministru, iha ita-boot nia programa no subprograma sira ba formasaun, kapasitasaun rekursu umanu. Ha'u akompaña ho di'ak, iha 2024, ita-boot aloka osan 1.163.000 dólares amerikanu ba kapasitasaun, formasaun ba ema 152. La iha ninia pontu de partida iha ne'e. Iha ne'e hatete de'it dehan katak ba tuir formasaun ba ne'ebé-ne'ebé ita la iha. Ba 2025 nian mós hanesan. Pontu de partida dehan katak ba fó formasaun ba ema to'o Portugal, Indonézia, Austrália, hamutuk 62 pessoas. Ninia pontu de partida hanesan mós ho proposta ida agora daudaun ne'e, hanesan de'it. Tanba ne'e ha'u hakarak husu ba señór Ministru, señór Ministra Finansas. Ida-ne'e mak governu promove be efisiénsia ho efikásia ne'e ka? Alokasaun montante 1 milhões e tal kada tinan ba formasaun de'it. Tanba ne'e ha'u husu señór Ministru, dala ruma ita-boot la kuidadu ho diretór jerál sira aprezenta mai ita-boot kona-ba pontu partida ba atividade, subatividade sira ne'ebé mak iha ita-boot nia gabinete. Ha'u husu atu halo esplikasaun di'ak, tanba pontu de partida ne'e hanesan de'it. 2025 nian, 2026 nian, hanesan de'it. Ita-boot bele konfirma livru informativu volume 2. Obrigadu barak. Tuirmai, señór deputadu Antoninho do Hotel. Obrigadu ba tempu, respeitu ba Exelénsia Prezidente, Prezidénsia da Meza, Exelénsia Primeiru-Ministru, membru governu, nonu governu konstitusionál, kolega deputadu sira, médias, povu Maubere no Bobieres. Saudações revolucionárias. Ha'u hanoin katak hakarak hetan esplikasaun ba liuhusi Ministériu Minerais ninian. Pergunta jerál balu para atu bele hetan esplikasaun. Ministériu ninia superviziona ne'e kona-ba entidade sira ANP, ANM, Timor Gap, Murak Rai no IZTL. Mekanizmu orsamentu no kontrolu dezempeñu saida maka eziste entre ministériu no entidade hirak-ne'e? Oinsá maka ministériu asegura protesaun kontas kona-ba uzu husi fundu ne'ebé transfere ba empreza públika hirak-ne'e? Pergunta datolu, haree ba montante orsamentu ba investimentu projetu Tasi Mane, oinsá ministériu integra rekomendasaun sira ATI ninian no Tribunál de Kontas nian iha prátika orsamentu sira? Ha'u-nia pergunta ida fali tan, mekanizmu saida maka prevista hela hodi mitiga riskus dependénsia esesiva ba reseitas petrolíferas até 2032, antes entrada produsaun Greater Sunrise? Tanba entrada ida 2025 atu kuru ne'e sei la konsege ona, ita tenta para hetan esplikasaun de serteza ba asuntu ida-ne'e. Pergunta ida ikus, iha audiénsia, esplikasaun la konvensidu. Entaun, ha'u buka atu lori fali pergunta ne'e para bele hetan resposta klara iha momentu ida-ne'e. Timor Gap nia dívidas iha projetu Greater Sunrise, bazeia ba relatóriu anuál Timor Gap iha 2024, totál empréstimus iha 836,5 milhões. Mai husi 650 milhões sosa asoens Greater Sunrise, ho nia aumenta funan 4,5% kada tinan, ho bunga majemuk, ne'e? Katak ida-ne'e mak ita tenke haree, Timor Gap presiza selu fila fali iha 2028. Durante tinan 18. Favór hato'o mai ami estratéjia Timor Gap nian, oinsá atu selu fali empréstimus ida-ne'e ho funan. Tanba metade Timor Gap la iha rendimentu durante tinan tolu mai oin. Ha'u hein katak bele hetan esplikasaun serta ba ida-ne'e. Obrigadu. Tuirmai, señór deputadu António Verdial. Señór Prezidente, ohin ha'u hanoin dehan proposta retira, ba di'ak liu ba vota, mas komu ne'e ha'u retira de'it. Muito obrigado. Tuirmai, señora deputada Virgínia Anabelo. Obrigada, señora Prezidente. Boa tarde ba ita-boot, ba mós ba Primeiru-Ministru, ba ita hotu. Hakarak fó de'it apresiasaun balu, señór Ministru. Ha'u hanoin petróleu ne'e ho minerais ne'e, área ne'ebé ke mais tékniku i difisil, mas ha'u la iha kapasidade natoon para atu komprende, tanba ne'e la'ós buat fasil ida. Buat ida ne'ebé mak ha'u fiar mak ne'e, katak hanesan timoroan, haree ba ita-boot sira tuur iha oin, ho idade ne'ebé natoon, ho kapasidade ne'ebé iha hanesan timoroan, ha'u fiar katak, sem dúvidas, ita-boot sira sei lori Greater Sunrise mai iha Timor. Ne'e la iha dúvidas. Tanba sedu ou tarde, nia sei mai. Tanba saida mak ha'u hatete hanesan ne'e, tanba bazeia ba esplikasaun ne'ebé ita-boot halo iha jeneralidade, reseitas ne'ebé ita atu hetan iha futuru bele atinje 54 bilhões, ho tan ninia benefísiu sosioekonómiku ne'ebé la'ós ki'ik. Boot tebetebes, nia impaktu ne'ebé boot tebetebes. Ha'u hakarak hatete buat ida, kualkér investimentu ne'ebé boot sempre iha risku. I dala barak ita bele lakon. Ida-ne'e mak naran investimentu. Se ita lakohi investe boot, se ita lakohi risku, ita la presiza investe. Ne'e jogu. Jogu dala ruma ita bele manán, dala ruma ita bele lakon. Tanba ida-ne'e maka hanesan timoroan, hanesan reprezentante povu, ami tau fiar hotu ba ita-boot sira, i ami fiar ita-boot sira sei bele konkretiza mehi ne'ebé povu sira hotu hakarak. Ida-ne'e de'it mak ami hakarak. Ami fó nafatin esperansa, fó nafatin korajen ba ita-boot sira, servisu iha liña ne'ebé loos, servisu ho fuan, servisu ho laran katak Timor ne'e ita hotu nian. Obrigada, señora Prezidente. Tuirmai, señór deputadu Natalino dos Santos. Sin, obrigadu, señora Prezidente. Ha'u la iha pergunta, mas hakarak halo apresiasaun de'it ba Ministériu Petróleu. I ha'u hakarak hatete parabéns, porque ita Timor-Leste, ita iha komitmentu, konsisténsia i afirmasaun polítika katak hakarak ka lakohi mina tenke dada mai Timor-Leste. Embora maluk balu pesimis, mas ita optimis nafatin katak hakarak ka lakohi mina tenke dada mai Timor-Leste. Tanba ida-ne'e mak ministériu ida-ne'e tenta buka atu haree oinsá atu bele dezenvolve, liuliu iha kapasidade timoroan sira, ita orgullu katak iha negosiasaun ka, ou iha, ne'e, timoroan mesak idade nurak de'it, maibé sira persisténsia i sira konsisténsia nafatin katak hakarak ka lakohi mina dada mai Timor-Leste. Tanba ida-ne'e, governu ida-ne'e komitmentu hodi tau duni previzaun ba orsamentu nafatin, i oinsá Parlamentu ida-ne'e aprova atu afirma ita-nia polítika ne'ebé ita uluk hatete katak kaer rasik kuda talin, hakarak ka lakohi, ita ukun rasik an, ita-nia kuda talin ita tenke kaer. Tanba ida-ne'e mak sira tenta nafatin, liuliu Ministériu Petróleu, embora kolega barak dehan katak ita gasta osan barak ona, maibé ita gasta osan ba harii Estadu ida-ne'e, ita la sura ho gasta ema rihun ba rihun mate ba rai ida-ne'e, defende rai ida-ne'e. I tanba ida-ne'e ha'u hakarak apresia nafatin, enkoraja nafatin ita-boot sira la'o ba oin nafatin, i ho komitmentu ida katak loron ida mina sei tenke dada mai Timor-Leste. Ho nune'e bele responde ba ita-nia preokupasoens kampu de traballu ke ita durante ne'e timoroan barak sai ba, karik mina ne'e dada mai Timor-Leste, sei loke indústria barak iha ne'e, i ita mós tenke bele sustenta rasik ita-nia mina, ita la presiza hola mina husi nasaun sira seluk. Tanba ida-ne'e ha'u fó ha'u-nia apresiasaun ba ita-boot, korajen la'o nafatin atu lori prosesu ne'e ba to'o finalidade ne'ebé kadoras tenke dada mai Timor-Leste, kuandu CNRT ho nia aliadu sira sei hetan nafatin fiar povu ida-ne'e. Obrigadu, señór Ministru, señór Prezidente. Futura ministra. Tuirmai, señora deputada Cedeliza Faria dos Santos. Obrigada, Prezidente. Ha'u-nia boa tarde no respeita ba distintus exelénsia sira hotu. Tuir loos ohin ha'u rejistu ne'e atu komenta kona-ba proposta 74, 83, maibé ha'u agradese tanba proponente sira retira tiha. Maibé ha'u hakarak informa mós ba ita hotu katak wainhira halo ami Komisaun C ho D halo audiénsia iha sala plenária ida-ne'e, ita-nia Sua Exelénsia Ministru ho ninia prezidente sira mai halo aprezentasaun ida ba ami klaru tebetebes. Halo tan PowerPoint presentation, uza tan layar boot ida ne'ebá. I ha'u la komprende tanba deputadu sira balu husi Komisaun C ho D mai pergunta fali buat ida ne'ebé mak foti tiha ona ne'e. Tanba ami mós simu tan presentation ida ne'ebé mak be ita-nia Sua Exelénsia sira aprezenta ne'e, fó tan PowerPoint presentation ne'e ba ami hotu. Ne'ebé ha'u hakarak apresia de'it ba ida-ne'e, ha'u hakarak afirma ba povu tomak hatene katak wainhira ami halo audiénsia ne'e, informasaun sira-ne'e husi parte governu fó tiha ona klaru tebetebes. Obrigada barak, Prezidente. Maibé deputadu ida iha direitu. Obrigada. Tuirmai, señora deputada Olinda Guterres. Boa tarde ba Sua Exelénsia, Señora Prezidente Parlamentu Nasionál, Señór Primeiru-Ministru ho nia komitiva tomak, kolegas deputadus, maluk rona-na'in sira, Señór Ministru Petróleu. Señór Ministru, ha'u la'o eskola ba buat ida ne'ebé ha'u la hatene. Metru hira mak tun ba Tasi Okos, Olinda ne'e la hatene, la'o eskola ba ida-ne'e. Ne'ebé ami naran ko'alia de'it ona, mas la hatene, só ke malu mós ita la hatene. Ne'ebé ha'u hanesan fó apresiasaun de'it ba ita-boot nia servisu tanba sedu ou tarde mina ne'e sei mai iha Timor. Ita hotu hamutuk atu nune'e dudu nafatin CNRT ba oin para atu nune'e 2028 ita bele berusaha para mina ne'e tenke mai Timor. Señór Ministru, buat ne'ebé ha'u ko'alia ne'e dala ruma bele loos. Osan ne'ebé maka agora aloka ba ita-boot ninia fatin la to'o. 70 milhões estamos la to'o. Ne'e la'ós gampang. Ami ko'alia ne'e, ne'e hanesan funa-funa renda-renda, ami la hatene tuir buat ne'e tan. Ami-nia ibu ne'e mak hakarak naran ko'alia, ko'alia, ita-boot sei tuur iha oin ne'e, ita-boot la'ós agora mak ministru ba petróleu. Señór Primeiru-Ministru la'ós agora mak Primeiru-Ministru. Ida estudante be Cristal ninia tuur iha klaran ne'e mós. Ne'e la'ós foin mak sai ministru. Ne'ebé ita-boot sira-ne'e pengalaman hotu. Tomak señór na'in hira tuir-tuir mai ne'e pengalaman hotu, pengalaman hotu ne'ebé ami lalika ko'alia barak. Kolega sira kuandu dada fila fali sira-nia proposta ne'e, tanba hanoin ba la to'o. Dala ruma ba ne'e la simu karik ne'e mak di'ak liu duké ita halo diskusaun di'ak liu dada tiha. Ne'e buat normál. Ne'e la'ós buat la di'ak ida. Normál, para menus diskusaun. Ba tun mai, sei barbarak loos, ba munisípiu sei tun barbarak loos, bainhira mai to'o ne'ebá. Ha'u-nia tempu sei ema sa'u, ema nia aman ida ba tuur, ha'u-nia oin ko'alia ida be. Sá ne'e. Ema nia aman ida labele la iha respeitu liu. Morál la iha. Oh, ha'u-nia, obrigadu, señór Prezidente. Oh, ko'alia ba? Distintus deputadus, proporsionalidade ohin ha'u hato'o tiha ona, ko'alia hotu ona. Iha pedidu pontu de ordem, deputada Maria Angélica Rangel da Cruz, halo favór, mas não faça perguntas. Muito obrigada, señora Prezidente. Atu gaba malu ne'e normál. Bankada governu bele tenke gaba governu duni. Maibé labele lori komisaun nia naran para atu reprezenta komisaun. Tanba aprezentasaun ne'ebé mak ministru halo audiénsias públika ne'e, mak ami sei iha dúvidas. I ami la dada hatene loloos dehan katak serteza dehan buat ne'e mai duni. Maibé lalika mai gaba demais lori komisaun naran tanba komisaun ne'e la'ós CNRT de'it mak iha laran. Komisaun ne'e kompostu husi partidu ne'ebé mak iha asentu parlamentár. Ema koñese muito bem, ita-boot sira-ne'e prezidente komisaun. Ema hatene, hatene mai gaba sola an tan ne'e. Por amor de Deus. Obrigada. Tuirmai, pedidu pontu de ordem, señór deputadu Antoninho Bianco, ohin retira tiha ona proposta. Obrigadu. Por favor, ohin, diskusaun espesialidade ne'e, ita liga toka liu ba asuntu ne'ebé ita diskusaun. Ita bá fali dehan atu CNRT tun manán fali ka, KHUNTO la manán ona, tanba KHUNTO nian ne'e bá fali ona ba CNRT. Ne'e buat seluk ida. Agora, ita ko'alia ida-ne'e tanba ne'e mak tuir rejimentu, tuir rejimentu karik, prezidente tenke trava tiha. Maibé prontu, prezidente la buat ida, tan prezidente tanba sira uluk pernah tuku malu ne'e, na'in-rua ne'e. Agora, ikus fali mai di'ak ona, prontu, la buat ida. Agora, ó maun puti ka estau lurus. Señór deputadu, hanesan de'it, ita-boot mós está fora da área. Foi comentar uma coisa que caiu na cabeça de alguém. Ne'e mak dehan, fora da área cobertura, ita hanesan de'it. Ne'e mak atu kritika sé ka sé, sami maun. Ok? Ne'ebé distintus deputadus, señór Primeiru-Ministru, señór Ministru do Petróleo, foram seis deputados, o senhor tem... Prezidente, pontu de orden. Não! 18 minutos, senhor ministro. Di'ak, obrigadu, señór Primeiru-Ministru. Ha'u-nia respeitu ba señór Prezidente Parlamentu, kompozisaun meza tomak, distintas deputadas sira hotu, kolegas membrus governu, señór Vise-Primeiru-Ministru sira, audiénsia tomak, povu doben Timor-Leste. Di'ak, ho permisaun Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, ha'u hatene katak ohin retira tiha ona proposta sira-ne'e, maibé mós, husi aktu ida be retira ne'e rasik ba ha'u, hanesan Ministru Petróleu, ba ami ne'e, primeiru agradese, tanba retira, maibé mós parese karik ne'e hanesan atu, quer dizer, atu dehan de'it ba ministériu dehan iha asuntus ruma ke imi tenke ser tau atensaun. I ne'e ha'u agradese ida-ne'e, portantu, ami nafatin lee ita-boot sira-nia proposta ne'e, ha'u mai atu dehan katak se proposta ne'e atu ba oin karik atu dehan, bele karik retira tiha i ami rejeita, hanesan parte governu ami rejeita proposta ida-ne'e. Mas komu ita-boot sira retira ona ne'e, ami kontente. Mas ne'e fó ba ami katak pontu sira iha ne'ebá ne'e mós relevante nafatin. Relevante nafatin ba Ministériu Petróleu ho nia entidade tomak atu tau atensaun. Por ezemplu, ita-boot sira levanta asuntus balu kona-ba nesesidade de estudu sira ke aban-bainrua mai. Ne'e ha'u tenke ser hatete kedas iha ne'e, temi tiha ona iha jeneralidade, iha mós audiénsia sira-ne'e, loos duni osan sira ne'ebé mak ami husu agora ne'e, ne'e parte ki'ikoan, bele dehan ki'ikoan ida husi nesesidade ba projetu ne'e rasik iha futuru. Ne'e ha'u ko'alia la'ós de'it iha ne'e, iha fatin barak ami temi ida-ne'e. Para ke ita hotu-hotu hatene katak ne'e hanesan mós investimentu ida husi parte Timor-Leste nian ne'ebé nesesáriu. I ha'u esplika mós iha ne'e ona katak investimentu ida-ne'e sei ikus mai, sei lori mós retornu lubuk ida, la'ós de'it em forma de osan, maibé mós retornu ita bele dehan sosiál, ka sosioekonómikus ne'ebé maka boot tebetebes. Entaun, komu ohin levanta ona, ami esplika ida-ne'e. I estudu sira ne'ebé maka atu implementa, horibainhira ha'u temi tiha ona katak mais de 70 milhões, ne'e loos duni, na realidade, 80 e tal milhões, 85,4 milhões, tuir kálkulu ida-ne'e. Ami halo tiha ona tenderizasaun ba parte ki'ik, parte ida, ne'e mak horibainhira ami aprova ona Konsellu Ministru 16 e tal milhões, la kleur tan iha semana hirak oin mai, ami sei aprova tan, pode ser bele bá to'o 40 e tal milhões ida. E faz parte, ne'e, infelizmente, ha'u tenke dehan, ne'e nesesáriu, la'ós infelizmente, ne'e prosesu ida ke normál ida. Tanba husi projetu sira boot hanesan ne'e, ne'e faze, iha faze ida ba faze ida seluk, infelizmente, tenke ser ne'e, iha investimentus duni. Mas ha'u mós bele partilla iha ne'e katak ita halo hela prosesu ida-ne'e, mas diskusoens ho Woodside, ne'ebé mak hanesan mós parseiru Timor Gap nian, ho Sacagas, iha Greater Sunrise, iha parte upstream nian, era iha tasi laran iha ne'ebá nian. La'o hela, negosiasoens la'o hela, iha nivel joint venture nian. Liga ho ohin mós preokupasaun kona-ba dokumentus tolu, Petroleum Mining Code, PSCs, ho ne'e nian, ne'e mós la'o hela. La'ós dehan paradu ona, lae, Prezidente Gualdinho iha kotuk ne'e, nia maka lidera hela ekipa Timor-Leste nian, halo hela negosiasaun ho parte Austrália nian. Para ke ita-nia hakarak atu konklui lalais. Konklui lalais. I ami halo esforsu lubuk ida ona, tinan kotuk iha enkontrus intensivus loos, to'o iha pontu ida ne'ebé Austrália sira atu besik ona eleisaun maka sira informa mai ami katak sira labele kontinua prosesu negosiasaun ne'e tanba dehan sira tama ona caretaker mode, governu caretaker mode nian. Mas foin daudauk, iha duni setembru, outubru ne'e, mak sira informa fila fali mai ami, ami komesa intensifika fila fali ona negosiasaun ba ida-ne'ebá. Tantu buat sira-ne'e la'o paralelu, iha parte upstream nian, Timor Gap mak lidera ho reprezenta ita, lidera negosiasoens sira iha ne'ebá. Mas iha downstream, downstream ne'e katak sira ne'ebé mak orsida liga ho dezenvolvimentu refinarias, petrokímikas, no planta LNG iha Natarbora nian ne'e, ne'e proponente prinsipál agora daudaun ne'e, ne'e Timor-Leste, liuhusi Ministériu Petróleu ho Rekursus Minerais. Tanba se ita la halo hanesan ne'e, i ita espera hela Woodside maka atu mai dehan sira mak atu propoin ida-ne'e, ita-nia mehi ka, ita-nia hakarak, ita-nia planu, ita-nia polítika hakarak dadeer ka oras ne'e bele dook ba beibeik tan de'it. Tanba ita akompaña ona iha tempu naruk, katak se ita depende ba sira mak atu mai iha ne'e atu dezenvolve ne'e susar tebes. Entaun, dezde inísiu kedas, 2007 kedas, ita hahú tiha ona ita-nia estudu lubuk ida, foin daudauk ita trilateralmente ita halo tan ida, i independentemente negosiasoens sira-ne'e la'o, Timor-Leste ho liuhusi konsultasaun Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, governu deside katak ita avansa nafatin ita-nia estudu sira-ne'e, ho hanoin ida katak sira hakarak ka lakohi Timor-Leste sei kontinua nafatin. Mas, klaru, balu-balu bele levanta pergunta ida dehan, se la iha dezenvolvimentu Greater Sunrise, hanusá mak imi bele dezenvolve, saida? Planta LNG ne'e iha Natarbora. Entaun, ne'e válidu, ne'e pergunta ida válidu, maibé ita mós liuhusi ita-nia intensifika ita-nia esplorasaun sira seluk-seluk iha rai-maran, i ikus-ikus ne'e ita haree fila fali oportunidade boot ida atu kontinua nafatin dezenvolve Bayu-Undan, ne'ebé uluk dehan, sira dehan maran ona, mas ita identifika katak iha hela rezerva balu iha ne'ebá, tau tan ho kampu ki'ik ida naran Chuditch, iha besik-besik ne'ebá, i futuramente mós Kelp, ita bele avansa daudaun ona. Entaun, kuandu ita dehan ona dehan ami atu avansa ami-nia dezenvolvimentu downstream nian ne'e, hamutuk ou sein Greater Sunrise, ikus mai ne'e mós bele dehan halo sira preokupadu uitoan, i sira rasik mak hakarak atu agora hamutuk fali ho Timor-Leste, Ministériu atu joint estudu sira-ne'e fila fali. Ha'u bele partilla ne'e, ami ko'alia hela ho Sua Exelénsia Primeiru-Ministru para sábadu ka semana ida-ne'e ami sei aprova rezolusaun ida para ami atu bele mós, se buat hotu-hotu loos, ami bele asina akordu ida para sira mós atu faz parte, Woodside rasik atu faz parte estudus ne'e rasik ke ita agora dezenvolve hela ne'e, i ne'e atu dehan saida, atu dehan katak, maske sira seidauk konfirma katak sira aseita ona kadoras ne'e mai iha ne'e, mas em termos de prosesu ita bele dehan katak dalan ba iha ne'ebá ne'e nakloke maka'as liután. Ne'ebé, ha'u sente, ida-ne'e maka iha kotuk husi preokupasaun sira dehan ita gastus ne'e, mas infelizmente ha'u tenke hatete ne'e katak ita presiza duni gastus balu-balu, la'ós hotu-hotu, i balu ita la'o daudaun kona tinan ida-ne'e, sei iha tan balu tinan oin. Mas la'ós boot tebetebes hanesan balu karik antisipa hela atu akontese. Agora, kona-ba preokupasaun, orsamentus balu ba rekursus umanus nian, atu para kapasita rekursus umanus nian, ne'e loos duni, tinan-tinan ami tau duni, señores deputadu sira, ami tau duni, tanba nesesidades duni, i polítika ita-nian katak ita hakarak atu, infelizmente ita tama iha indústrias ida ke indústrias tipikamente dominadu ho kompañias boboot, ema esperiénsias boboot de'it, ema esperiénsia barak tebetebes, i ita-nia viziñus ne'ebé ita negosia hasoru rasik mós, nasaun ida ke boot, nasaun ida ke ne'e, i língua sira ne'ebé sira uza, naturalmente inglés, ne'ebé mós ami tau iha programa balu-balu ne'e atu mós kapasita ita-nia ema sira para bele mós sira bele ko'alia la'ós de'it inglés, maibé mós portugés ho konfiansa uitoan. I ne'e esforsu sira ke ami halo duni, la'ós úniku iha ministériu ne'e de'it, maibé ministériu sente iha nesesidades importantes duni atu bele eleva skill sira ka koñesimentu sira iha língua, maibé mós tékniku, para ke orsida bele kontribui efetivamente em termos de téknikus, maibé mós komunikasoens iha sira-nia servisu sira perante terseira parte sira ne'ebé sira hasoru loroloron. I ne'e, iha tinan rua ho balun, programa sira-ne'e uluk kedas entre ministru, iha kedas Exelénsia Ministru anteriór, Ministru Alfredo ninian, halo tiha ona, mas iha tinan rua ikus ne'e mós ami intensifika, ami orienta ba áreas espesífikas balu-balu ne'ebé sei mós relasiona ho nesesidades agora, ho nesesidades aban-bainrua iha setór ida-ne'e, setór petróleu ho minerais. Tantu iha esforsu sira-ne'e mak ami hanoin ami tau orsamentu sira-ne'e, ke ohin karik ou balu identifika hanesan barak i propoin hela, mas ohin agradese retira tiha ona. Agora, ohin kona-ba Bayu-Undan ho sira seluk-seluk, antes 2032, saida mak ita halo, ne'e mós ami esplika ona, prezidente, uluk ida iha kotuk, uluk ami halo aprezentasaun, mas agora ha'u repete ne'e, katak to'o 2032, poténsia kampu ida rua maka bele tama iha produsaun daudaun ona iha entre 2027 e 28. Ne'e maka Jahal kuda tasi, ki'ik, ya, tanba ita kostume tiha ona simu be Bayu-Undan boot, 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 ita ko'alia ida Jahal kuda tasi ki'ik uitoan, Tan ne'e parese ladún exciting, ladún halo ita hotu-hotu kontente. Maibé ami partilla tiha ona katak iha posibilidade boot tebetebes iha produsaun iha Jahal Kuda Tasi ne'e iha 2027, fin 2027, 28. Ita mós intensifika hela diskusoens lubuk ida para iha rai-maran nian iha Suai, ho Timor Resources, ho Timor Gap sira halo hela ne'e. Kualaka ami hala'o daudaun kona Kualaka iha parte súl, Natarbora nian mai to'o Kualaka ne'e rasik ba uitoan Luka nian. Ne'e mós iha bloku esplorasaun ida la'o hela, identifika daudaun kona prospek balu-balu, tinan rua tan para sira halo perfurasoens. Portantu, esforsu ne'e la'o nafatin, Chaditch, ne'ebé besik ohin ha'u dehan iha Bayu-Undan ne'e mós tinan oin sei halo perfurasoens. Ne'e iha parte petróleu nian, iha tan esplorasaun lubuk ida iha Nai halo hela besik-besik iha ne'ebá mós. Mas minerais ne'e mós ita halo esforsu lubuk ida. Ita fó tiha ona lisensa mais de, ba bloku mais de 50 e tal. Iha semana oin ita sei halo segunda ronda de tenderizasaun ba lisensa iha Energy and Mining Summit iha, ne'ebé ita organiza internasionalmente iha ita-nia rain, segunda oin. Portantu, ne'e esforsu sira ita halo hela, indikasoens inisiais iha Lautém, manganês estensivu uitoan, maibé mós iha planu atu halo esplorasaun de simente, kaolin ho mármare. I ne'e ita halo hotu, liuliu kaolin ne'e ita bele uza ba halo mós brick sira, para ikus mai, entaun kuandu ko'alia dehan redusaun de importasaun sasán sira-ne'e, ya, klaru, ida hahán nian ho seluk-seluk ne'e mós importante, maibé mós, por ezemplu, sasán sira husi ba konstrusaun nian, kuandu ita iha ona produsaun lokál sira ne'ebé mak mosu iha parte ita-nia rikusoens minérius nian sira-ne'e ka, ita-nia non, ami bolu dehan non-metallic mineral sira-ne'e, ne'e bele mós kontribui ba redusaun nesesidade de importasaun buat barbarak balu ba ita-nia konstrusaun sira boboot sira aban-bainrua sei akontese ne'e. I para além de halo osan, i nune'e mós kontribui ba kriasaun kampu de traballu ho atividade sosioekonómiku sira iha ita-nia sosiedade nia leet. Entaun, esforsu ne'e mak ita halo, mas ne'e sei, ha'u fiar la'ós sei rezolve hotu-hotu preokupasoens ita-boot sira-nia iha ne'e katak entre agora to'o 2032 ne'e osan sei boot tebetebes atu mai iha ita-nia kofre. Ne'e realidade ita tenke ser hotu-hotu simu ida-ne'e, mas saida mak ami hakarak projeta dehan esforsu iha hela, iha daudaun hela para atu kontribui daudaun kona-ba rendimentu, kriasaun kampu de traballu no mós sosiedade, sosioekonómikus, iha períodu ida agora ba to'o ida boot ne'ebé mak ita espera husi Greater Sunrise nian. Entaun, ne'e mak ha'u sente, Exelénsia Primeiru-Ministru, ha'u bele partilla iha diskusaun sira ke ohin mosu ne'e. Mas ami agradese tebetebes ba nai deputadus proponente sira ne'ebé mak ohin retira tiha ona, agradese mós apoiu no mós apresiasaun sira ne'ebé maka espresa husi nai deputada sira hotu-hotu, prezidente komisaun C, D, ho deputadus, deputada sira ne'ebé fó i sira kontribui tebetebes tinan hirak nia laran mai programa sira ministériu nian. Obrigadu. Señór Prezidente, distintus deputadus sira, kona-ba rekursus umanus ba mina, ideia boot, para depois foufoun ne'e kala ita simu estranjeiru sira mai hanorin buat sira-ne'e hotu, maibé neineik-neineik sira mak sei toma konta. Ne'e ami aprende, ami la'o uitoan, aprende iha fatin balun, hahú ne'e sira bá servisu, mas ho koñesimentu ona para bele aprende lalais, mas liu tiha sira marka tiha objetivu ida dehan tinan 5 ba tinan 7, iha fatin balun ne'e agora sira mak kaer rasik. Ne'e, ida-ne'e mós para ita labele hanoin katak kampu de traballu ne'e ba dasa rai, ba sai kondutór, maibé iha área ne'ebé importante tebes ba ita, tanba sei fó osan barak mai, ida-ne'e ne'e ita tenke prodús, tenke tau hanesan motiva timoroan sira para ikus fali mai sira mak kaer rasik. Ida-ne'e maka objetivu boot ba iha kuandu ita tau osan ba dezenvolvimentu rekursus umanus iha área ida-ne'e. No ikus fali mai mós iha área seluk-seluk tan. Obrigadu. Distintus deputadus, molok ita ba votasaun, iha pedidu pontu de orden, señora deputada Lídia Norberta. Di'ak, obrigada, señora Prezidente. Atu informa hela Primeiru-Ministru, estrada, populasaun sira hatete hela mai estrada iha suku Gugleur atu tun mai vila ne'e kotu. Ne'ebé sira husu se bele karik ita orienta hela IGE tun ba para estrada ne'e tanba populasaun sira atu lori sasán mai la di'ak. Obrigada. Distintus deputadus, pedidu esklaresimentu responde hotu ona. Ne'ebé se iha dúvidas, ita halo debate iha ne'e de'it, dala ida tan. Ne'ebé distintus deputadus prepara kartaun ba vota ba Ministériu do Petróleo e Recursos Minerais. Quem vota a favor, contra, no abstenção. Muito obrigado. Rezultadu da votasaun ba orsamentu do Ministério do Petróleo e Recursos Minerais, tanba la iha propostas hasai tiha hotu, ne'ebé nia montante mantein. Nia rezultadu da votasaun a favor 42, kontra 0, abstensaun 23, hodi nune'e orsamentu pasa. Ita hakat kedas ba ministériu tuirmai, señora sekretária, Ministério da Solidariedade Social e Inclusão, halo favór. Obrigada, Prezidente. Ministério da Solidariedade Social e da Inclusão. Salário vencimento, 4.303.740 dólares. Bens e serviços, 8.058.713 dólares. Transferências públicas, 11.751.672 dólares. Capital menor, zero. Capital de desenvolvimento, 627.475 dólares. Total, 24.741.600 dólares. Ita ba iha proposta ida, proposta número 73. Ministério da Solidariedade Social e da Inclusão. Programa Funcionamento e Desenvolvimento Institucional. Dotação inicial, 9.797.358 dólares. Hasai tiha 300 mil. Dotação final, 9.497.358 dólares. Dotação inicial ho títulu, 24.741.600 dólares. Dotação final do título, 24.441.600 dólares. Ita ba nafatin iha Ministério da Solidariedade Social e da Inclusão, Programa Inclusão Social. Dotação inicial, 14.944.242 dólares. Aumenta fali tan 300 mil. Dotação final, 15.244.242 dólares. Dotação inicial do título, 24.741.600 dólares. Dotação final do total, 25.041.600 dólares. Os deputados proponentes, Helena Maria Belo, Helena Martins, desculpa. Mariana Bela Sávio, Nurima Ribeiro Alkatiri. Tempu ha'u fó ba proponentes. Obrigadu ba tempu, boa tarde ba Prezidente, kompozisaun da meza, Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, Vise-Ministru sira ho ninia estrutura tomak, caros colegas, deputadas, buiberes no goberes. Primeiru de tudu, ami atu hatete kona-ba orsamentu ba iha MSSI. Iha OJ 2025, totál 26.188.602. Ba fali iha orsamentu 2026, iha totál 24.741.600. Quer dizer, iha redusaun ba 1.447.002 dólares. Agora, ba fali iha, aumenta fali iha tinan ne'e, aumenta fali ba iha saláriu vensimentu, tanba ne'e ami preokupa. Iha livru Planu Asaun Anuál ne'ebé husi Ministériu refere, iha pájina 178 ne'ebé ami-nia justifikasaun sumária ne'e bá tau, katak iha funsionárius ka ajentes kontratadu hamutuk 90. Agora meta ba iha 2026, atu aumenta tan kontratadus 376 pessoas. Ida-ne'e maka ami haree katak la nesesáriu, tanba saida, kuandu ami bá iha fiskalizasaun iha terrenu, armazén sira ne'ebé tau ne'e iha pesoál ne'ebé servisu iha ne'ebá 40, 50, maibé la halo servisu ruma tanba armazén kuaze mamuk. No la nesesáriu atu aumenta funsionáriu iha ne'ebá. Ita atu poupa, oinsá maka halo poupansa ba iha ita-nia orsamentu. Tanba ne'e maka ami husu atu señora ministra bele karik haree ba asuntu ida-ne'e, i ita-boot halo ona redusaun duni, ne'ebé di'ak ona, naran katak ita-boot simu ami-nia sujestaun sira-ne'e, ami-nia proposta ne'e, mezmu ke orsida maioria, tanba mezmu ke Primeiru-Ministru kuandu aseita tiha mós, husi parte bankada do governu ezije atu halo votasaun maka manda. Entaun maioria maka impoin de'it ona, tanba ne'e maka ami husu hanesan reprezentante do povu, liuliu opozisaun, iha knaar tomak atu kontribui oinsá mak halo jestaun di'ak, hodi halo melloramentu ba iha orsamentu Estadu ninian, hodi hamenus korrupsaun, koluzaun, nepotizmu, hodi labele haburas korrupsaun ne'e iha Timor-Leste. Tanba ida-ne'e maka mai ita hamutuk husik hela legadu di'ak ba ita-nia jerasaun sira ne'ebé mai, katak ó sira uluk mai asume, maibé husik hela mós buat ne'ebé di'ak ba iha ami sira ne'ebé mai. Tanba ho razaun sira-ne'e, ha'u deklara katak ami retira proposta númeru 73. Obrigada, Prezidente. Distintus deputadus, pedidu esklaresimentu iha señora deputada Maria Teresa Gusmão. Obrigada, señora Prezidente. Ha'u-nia respeita ba exelénsia sira hotu. Iha ne'e ha'u hakarak haree liu ba Bolsa da Mãe kondisionál. Iha Orsamentu Jerál Estadu 2025 ba Bolsa da Mãe kondisionál iha 74 milhões 648 dólares ba 101.393 benefisiárius. Iha OJE 2026 prevee 10 milhões 870 mil 72 dólares ba 146.527 benefisiárius. Ne'e hatudu katak númeru benefisiárius aumenta ba beibeik i osan mós automátika aumenta. I ita la hatene osan sira-ne'e inan-aman sira uza duni ba oan sira-nia nesesidade ka lae. Tetu ba efisiénsia no efikásia programa Bolsa da Mãe ne'ebé fó solusaun provizóriu de'it, bele ka lae, ne'e sujestaun ida, MSSI no Ministériu Edukasaun servisu hamutuk ba benefísiu futuru no longu prazu, hodi aloka fali osan sira-ne'e ba harii eskola pilotu ida de'it lai, eskola ne'e hanaran Eskola ba Ema Kiak Liu ba Kiak sira seluk, sira hotu. Dala ida tan, Eskola ba Ema Kiak Liu ba Kiak sira seluk. Ho asrama no fasilidades modernu i totál despeza jere husi governu ho métodu multikulturál. Katak la'ós de'it haree ba aspetu intelektuál, maibé esplora talentu estudante iha agrikultura, peskas, pekuária, i sira bele uza fali ida-ne'e hodi sira-nia hahán iha asrama. I bele mós iha talentu alfaiate, kulinária, artezanatu, múzika, desportu no seluk-seluk tan. Objetivu husi formasaun multikulturál ida-ne'e, multisetorál ne'e mak ha'u temi ida de'it, mak prepara jerasaun foun i kontinuadór ba futuru, kria rasik servisu ba sira-nia an rasik, hodi ba família no redús dependénsia mentál ne'ebé moris di'ak ne'e tenke sai funsionáriu públiku. Ho razaun ida-ne'e, nune'e ema iha osan bele ba eskola swasta ka Ha'u hakarak husu ida-ne'e tanba ita-boot nia fahe kartaun ida ne'ebé ke Seguransa Sosiál mai iha deputadu sira, kartaun ne'e ita-boot momentu ne'e hateten katak ita-boot sira lori bá cek, i di'ak bele hatene nia osan iha ne'ebá, osan hira-hira ne'ebé ke durante ko'a, ita-boot deputadu sira bele asesu i bele haree direta ita-boot sira-nia osan. Maibé realidade, kartaun ne'ebé ke lori bá, kartaun ne'e buat mamuk ida ne'ebé ke la asesu tanba iha orsamentu ne'ebé ke ita-boot ko'a kada fulan. Ho nune'e maka ha'u hakarak husu ba ita-boot, se karik ha'u la bele asesu ba iha orsamentu kona-ba seguransa sosiál ne'ebé ke ita-boot ko'a fulan-fulan, bele fó hatene fali ba ita-boot nia tékniku sira, fó fila fali ha'u-nia osan iha durante tinan hitu nia laran ne'ebé ke ita-boot ko'a, tanba ita-boot hateten katak ha'u labele iha direitu ba iha seguransa sosiál ida-ne'e. Ha'u hanoin ida-ne'e maka bele hato'o, obrigada wa'in, Prezidente. Tuirmai, señora deputada Cristina Yuri Rebelo. Boa tarde ba ita hotu dala ida tan. Señora Ministra, kuandu bainhira haree orsamentu ne'ebé maka aloka ba iha ita-boot nia ministériu, ha'u hakarak atu hetan esklaresimentu balun liuliu ba programa inkluzaun sosiál. Ha'u haree iha subprograma ida, proteção de crianças em risco e perigo. Iha ne'ebá iha alokasaun orsamentu de 180.760. Ha'u-nia hakarak hetan esklaresimentu ne'e, señora Ministra. Husi ita-boot, ho osan ne'ebé mak ita-boot utiliza, husi kedan tinan ida-ne'e to'o fali tinan oin ne'e, karik iha ona evidénsia konkreta ruma katak funsionamentu programa protesaun labarik sira-ne'e implementa duni ho efetividade. Tanba sá mak ha'u husu nune'e, señora Ministra, tanba dala barak to'o agora, i ohin dadeer de'it, wainhira ha'u la'o husi dalan Comoro nian mai iha ne'e, ha'u sei kontinua haree labarik sira fa'an sasán iha dalan, iha ora ne'ebé mak tuir loloos sira tenke ser iha eskola. Ida-ne'e sai preokupasaun boot, tanba ita-nia futuru nasaun ida-ne'e ninian mak sira. Se ita-boot tau ona orsamentu iha ne'ebá, quer dizer, tenke ser implementa, sé loos mak implementa. I se karik organizasaun ruma, se karik iha autoridade ruma, mak implementa. Karik ministériu halo ona. Obrigadu, obrigadu mós señór Primeiru-Ministru ne'ebé fó autoriza atu halo resposta. Obrigadu mós i ba señór deputadu sira ne'ebé foti kestoens. Ha'u tenta atu resposta, maibé ha'u agradese ba nai deputadu sira, hakru'uk, ho respeita tomak, tanba dada tiha, maibé ha'u tenta atu esplika, bele konvense. Programa ne'ebé ohin hatete katak, funsionárius ne'ebé ohin mensiona, atu hatete katak programa 5-10, no mós programa 9-8, funsionamentu institusionál, inkluzaun sosiál ne'e, katak iha pontu partida, meta anuál atu asegura rekursus ezisténsia, la'ós atu rekruta. Ba funsionamentu servisu ministériu nian, la iha planu rekrutamentu ba rekruta foun, funsionárius foun, ne'ebé ohin mensiona iha tinan 2026. Orsamentu ne'ebé alokadu ba saláriu vensimentus, objetivu xave maka atu mantein mákina funsionamentu do Estadu. I no mós permanente inklui ba sira ne'ebé servisu kleur ona. Iha Ministériu Solidariedade Sosiál kuaze to'o ona 10 anos. I nune'e mós atu kontinua mantein kontratu funsionamentu traballadores ne'ebé maka nesse momentu husi prosesu rekrutamentu hodi reforsa servisu ministériu nian ne'ebé prevee ona iha planu atividades hahú kedas iha 2021, tuir planu estratéjiku médiu prazu iha Ministériu Solidariedade Sosiál e Inkluzaun 2025, 21, reforsa servisu iha nivel nasionál i mós to'o munisípius. Señór deputadu sira, la iha nesesidade atu aumenta osan. Iha item dezastre naturais nian ne'ebé kestiona iha ne'e, maske dada tiha ona, mas ami atu hato'o para atu komprende didi'ak, no atu entende katak ami-nia programa ne'e la hanesan ba dezastre naturais, tanba eskala sira boot, ne'ebé nesesidade Ministériu Sekretáriu Estadu ne'e servisu hamutuk ho di'ak. Entretantu, mós atu hatete katak tanbasá maka ami aumenta ami-nia funsionárius ne'ebé maka atu hatete tanba ami-nia servisu ne'e atendimentu ida ke ba em geral, husi nasionál ba to'o iha aldeias, áreas remotas. Ami servisu, ami-nia servisu ne'e akumula kuaze ke ami hatete katak bebé iha kabun laran to'o ema mate. Ha'u hatene, señór deputadu sira hatene ida-ne'e. Ami mós atu hatete katak kona-ba violénsia, kona-ba bebé no labarik, inan sira isin-rua, no mós inan fó susu, atendimentu ba joven labarik sira, no sira ne'ebé maka iha perigu, no mós violénsia doméstika, iha mós violénsia ba jéneru, no mós prizioneiru sira, ba ferik-katuas, eróis vivus sira, no ferik-katuas sira ne'ebé abandonadu. Ha'u hatene muito bem ke se katak señór deputadu sira tun ba halo fiskalizasaun, maibé ba vizita domisíliu ka lae. Maibé atan ha'u ne'e ba vizita domisíliu, ha'u bazeia ba vizita domisíliu ne'ebé durante ne'e mak ha'u bele aprezenta. Mós atu hatete de'it katak família sira ne'ebé hasoru inseguransa sosiál, no mós iha instituisaun solidariedade sira ne'ebé tau matan hela ba ita-nia oan no ita-nia labarik sira. Ha'u tenta responde ba kona-ba Bolsa da Mãe ne'ebé aumenta osan boot ba bebé, Ministériu haree ba edukasaun atu harii eskola foun, ha'u acho katak ida-ne'e imposivel, señora deputada. Tanba Ministériu Solidariedade Sosiál ou Ministériu Edukasaun na'in-rua atu hamutuk harii eskola ida ba grupu vulneravel nia oan ne'e, ha'u acho ke la iha. Ita suporta karik sira ne'ebé la eskola, i no mós hatete katak sira ne'ebé hetan Bolsa da Mãe kondisionál, ami monitoriza. Ami servisu hamutuk ho Ministériu Saúde hodi hatene no identifika sé-sé maka tama iha Bolsa da Mãe kondisionál. Ida-ne'e maka atu hatete, la'ós ita atu harii eskola foun, ha'u hanoin ne'e difisil, se karik hanesan ne'e bele, ha'u husu nai deputadu sira, halo lei ketak ida para ita grupu vulneravel nia oan sira ita tau hamutuk, sira ne'ebé hetan Bolsa da Mãe ne'e ita tau hamutuk. Ami prontu ba implementa, mas ha'u acho katak labele. Atu responde a señora deputada Irene ninia, kona-ba esklaresimentu kartaun INSS, sin. Na'i deputada, kuandu ami mai iha ne'e entrega kartaun ne'e, ami hatete katak iha barcode ida iha kotuk. Para ita tau iha barcode ne'e, ita bele hatene katak ita-nia osan ne'ebé ita kontribui totál ne'e hira. Depois ita bele halo ona ita-nia somatóriu, ita kuandu karik ita remata, depois de to'o ita-nia tinan, ita hetan osan hira. Maibé ha'u atu hatete katak ha'u seidauk hasoru señora, atu hatete señora deputada, na'i deputada atu hatete katak ita-boot direitu, ita-boot durante hanesan ne'e, ha'u ko'alia hanesan ha'u hanoin la iha, karik tékniku sira karik. Maibé ida-ne'e la'ós, ba husi ba ha'u-nia pesoál no ministériu nunka orienta pesoál ida atu hatete katak ita-boot substitui ka la substitui, lae, ne'e la'ós ami-nia direitu no devér atu bele julga ita-boot husi ne'ebé. Maibé na'i deputada atu hatete de'it katak ita kuandu haree iha barcode nia kotuk ne'e, mós ita-nia pesoál sira iha administrasaun rekursus umanus tenke fulan-fulan haruka relatóriu ba iha INSS. Para iha kuandu iha ne'ebá ne'e kada fulan ita hetan, ne'e ema hotu hetan. Sira ta, kuandu tama iha barcode sira hetan, sira-nia rezultadu osan ne'ebé mak sira kontribui ne'e, hira mak iha ne'ebá kada fulan. Ne'e ita-boot hetan. Ha'u atu mós tenta esplika kona-ba señora, na'i deputada Cristina ninia, kona-ba risku labarik sira oin ita mai iha hela dalan buat sira-ne'e. Ami esforsu duni, na'i deputada, iha parte hotu-hotu, la'ós ami mesak. Ami mós servisu hamutuk ho INDICA. Atu hatete de'it ema fukun ida-ne'e, servisu ne'e tenke hamutuk, la'ós governu mesak, maibé ho mós família. Dala barak ami ko'alia ne'e, kolega balun pasti la gosta, ou família sira rona sira la gosta. Balun às vezes ami lori, ami husu. No, tanba saida mosu fa'an, ala apá amá mak haruka, apá amá, amá halo saida, amá bingo hela sá. Halo bingo, halo bingo, joga bingo, ha'u mós la hatene saida mak joga bingo. Maibé ita, ha'u komprende, no ha'u respeita na'i deputadu sira komu povu, reprezenta povu nia lian, ami respeita, maibé ami mós hakarak tenta atu ko'alia. Ita kuandu liga ba riskus em perigu, iha kestaun ne'ebé maka ami labele hatete ema na'in hira ka, atu la'o halo nusá ka, lae. Se hakarak dadus, hakarak esklaresimentu liután, ministériu nia odamatan nakloke 24 horas, bele husu ou ami bele halo resposta ou eskrita para ita-boot sira bele hatene katak ema ne'e iha ne'ebé, ba iha ne'ebé. Ha'u hatene ke na'i deputadu sira barak mós sempre kontaktu ha'u ho WhatsApp, ami ko'alia malu di'ak hela, iha parte balun ne'ebé ami la hetan sira fó, ami bá hala'o servisu, ami bele atende sira-ne'e hotu. Tanba ne'ebé ha'u-nia esplikasaun to'o hanesan ne'e, ha'u-nia minutu mós besik hotu ona, i ha'u husu obrigadu barak, ami tenta karik buat ruma difisil, ita-boot sira bele halo karta, ha'u halo bele, ami bele halo resposta eskrita. Muito obrigada. Molok ita prepara ba votasaun, iha pedidu pontu de orden, señór deputadu António Verdial de Sousa. Obrigadu ba biban, señora Prezidente. Depois de ha'u rona, ha'u didi'ak, esplikasaun Exelénsia Ministra Solidariedade, dehan katak cek barcode ne'e. Deskulpa, señora Ministra. Barcode ne'e cek ne'e, osan ne'ebé señora Ministra hatete ne'e, osan la iha ida. Ne'ebé favór boot ida, ita lalika responde, señora Ministra. Lalika responde, señora Ministra, Vise-Ministra. Favór boot ida, tempu tuirmai, i ami bankada KHUNTO sei halo pedidu ba ita-boot, hodi mai fali ne'e para esplika buat ne'e halo kle'an liután. Obrigadu, Prezidente. Ha'u konkorda, dala barak ona ha'u husu para bankada sira organiza. Porque se lae ita lori hotu mai Orsamentu Jerál do Estadu, ita fakar hotu iha ne'e, hanesan segunda, tersa. Ne'ebé dala ida tan ho respeitu, ita mak tenke poupa ita-nia tempu, fokus ba orsamentu. Distintus deputadus, ha'u hanoin governu hatán ona, ita prepara ba vota. Ba orsamentu do Ministério da Solidariedade Social, la iha mudansa. Quem vota a favor, kontra, no abstensaun. Muito obrigado. Resultado da votação: a favor 42, contra 0, abstenção 23. Hodi nune'e Ministériu Solidariedade Sosiál Inkluzaun nia orsamentu pasa. Señora Sekretária, ita prepara ba Ministério da Juventude, Desporto, Arte e Cultura. Maibé, molok atu fó ba ita-boot atu lee, ha'u atu husu konfirmasaun husi proponentes. Parese ke proposta númeru 8 ho númeru 9 refere hotu ba proposta 39. Konfirma de'it, molok fó ba señora sekretária, halo favór. Di'ak, obrigadu. Hanoin katak proposta muda ba iha númeru, proposta númeru 39 ne'e mak loos. Obrigadu. Entaun, 8 e 9 merge ba ne'ebá. Ba, sin, tá bem. Ya. Entaun, halo favór, señora sekretária. Obrigada, Prezidente. Ministério da Juventude, Desporto, Arte e Cultura. Salário vencimento, 2.360.216 dólares. Bens e serviços, 1.537.535 dólares. Transferências públicas, 6.187.995 dólares. Capital menor, zero. Capital de desenvolvimento, 1.222.690 dólares. Total, 11.308.436 dólares. Ita bá iha proposta tolu, ita bá iha proposta númeru 11. Proposta númeru 11, Dotação Geral do Estado, Inclusão Social, Programa Inclusão Social. Dotação inicial, 150.088.400 dólares. Hasai tiha, 150 mil. Dotação final, 149.938.400 dólares. Dotação inicial, ho títulu, 389.341.054 dólares. Dotação final, 389.191.054 dólares. Tun fila fali mai, nafatin Juventude e Desporto, Programa Cultura e Património. Dotação inicial, 1.090.939 dólares, aumenta fali 150 mil. Dotação final, 1.240.939 dólares. Dotação inicial, ho títulu, 11.308.436 dólares. Dotação final, ho títulu, 11.458.436 dólares. Os deputados proponentes, Cedelizia Faria dos Santos, Maria Gurumali Barreto. Ita bá iha proposta númeru 25. Títulu, Dotação Geral do Estado. Programa Inclusão Social. Dotação inicial, 150.088.400 dólares. Hasai tiha 1 milhão, dotação final, 149.088.400 dólares. Dotação inicial, ho títulu, 389.341.054 dólares. Dotação final, ho títulu, 388.341.054 dólares. Ba Ministério da Juventude, Desporto, Arte e Cultura, Programa Cultura e Património. Dotação inicial, 1.090.900, fila fali 1 milhão, dotação final, 2.090.939 dólares. Os deputados proponentes, Luís Roberto da Silva, António Verdial, Irene Gonzaga. Espera, ida lai. Ok? Pois, mas ita bá iha proposta númeru 39. Númeru 39 ne'e, proposta ne'ebé mak substitui hosi númeru 8 ho 9. Dotasaun Jerál do Estadu, Programa Inkluzaun Sosiál. Dotasaun inisiál 150.088.400 dólares. Hasai tiha 400 mil, dotasaun finál 149.688.400 dólares. Dotasaun inisiál ho títulu 389.341.054 dólares. Dotasaun finál ho títulu 388.941.054 dólares. Ba Ministériu Juventude, Desportu, Arte i Kultura. Programa Kultura i Patrimóniu. Dotasaun inisiál 1.090.939 dólares. Aumenta tan 400 mil, dotasaun finál 1.490.939 dólares. Dotasaun inisiál ho títulu 11.308.436 dólares. Dotasaun finál ho títulu 11.708.436 dólares. Os deputados proponentes, Armando dos Santos Lopes, Gabriel Soares, Mateus da Cruz, Firmino Taeke. Obrigada, Senhor Presidente. Senhores deputados, ha'u fó kedas ba proponentes. Halo favór, ba proposta sira ne'ebé ohin halo leitura. Obrigada, Senhora Presidente, i boa tarde ba hotu-hotu. I ha'u proponentes ba proposta númeru 11. I proposta ida-ne'e ho objetivu atu defende no mós promove ba Tais Timor, liuliu ba iha organizasaun feto sira ne'ebé maka organiza no mós prepara ba feto maluk sira ne'ebé mak sai suru-na'in tais iha Timor laran tomak, no mós ba grupus suru-na'in sira ne'ebé mak agora daudaun sira estabelese ona rede suru-na'in iha Timor. Tanba sá mak proposta ida-ne'e mosu, i proposta ida-ne'e mosu tanba iha razaun ida mak ne'e. Se ita la tau osan ba iha suru-na'in sira no mós ba organizasaun sira ne'ebé maka fó apoiu no mós organiza sira, tanba ami haree katak jerasaun foun feto, jerasaun foun sira ne'ebé mak atu kontinua sai liman-badain ba soru tais ne'e komesa menus. La'ós komesa menus, maibé menus tebetebes. Tanba ne'e maka ha'u hanoin katak tau osan ba iha organizasaun no mós grupus rede, grupus suru-na'in tais ninian, oinsá para atu bele kontinua promove no mós defende nafatin, hodi hamosu prepara jerasaun feto, jerasaun foun ba liman-badain tais ninian, no mós iha parte ida hodi promove, konsidera ba liman-badain tais ninian ne'ebé maka agora sira hala'o hela sira-nia atividade soru tais. Iha kestaun ida mós, haree katak sira sofre ba orsamentu. I baibain sira hetan husi Sekretáriu Estadu Igualdade, Igualdade ne'e osan ida ne'ebé mak ki'ik tebetebes, entaun labele sustenta sira. I hanesan ita mós hatene hotu katak Sekretáriu Estadu Igualdade ninia osan transferénsia públika iha 2026 ne'e eliminadu. Entaun, ha'u hanoin ida-ne'e katak ami tau iha ne'e para bele apoiu fila fali, liuhusi Sekretáriu, Ministériu Juventude i Desportu, para atu bele haree fila fali, kontinua hodi fó apoiu ba iha organizasaun sira ne'ebé maka tau matan ba feto maluk no mós husi grupu soru-na'in sira. I osan ida-ne'e foti husi dotasaun jerál do Estadu i iha pensaun vitalísia. Ne'ebé ida-ne'e mak objetivu, i ami espera katak governu. Depois ida mós katak sira haruka sira-nia karta mai hotu iha komisões espesializada permanentes iha Parlamentu Nasionál, oinsá para atu bele konsidera sira-nia pedidu ne'e. Ne'ebé ami espera katak governu bele. Señora deputada, ne'ebé exede ha'u taka de'it ona, tá bem? Tuirmai, ba proposta tuirmai, halo favór. Prezidente, ha'u sei ko'alia kona-ba iha proposta 25, tanba ha'u hanesan mós proponente ida, maibé atu hateten de'it katak ami sei la komenta ba iha proposta 25, tanba iha segunda ne'e kedas ami retira tiha ami-nia proposta. Obrigada, Prezidente. Muito obrigada. Proposta número 25 retirada. Proposta tuirmai, halo favór. Di'ak, obrigadu ba tempu. Boa tarde ba Prezidente Parlamentu Nasionál i respeitu mós ba Primeiru-Ministru, Vise na'in-rua, no mós ba kolega sira hotu. Komu proponente ba proposta númeru 39, ha'u hakarak atu justifika katak iha tinan 2024, Timor-Leste partisipa pela primeira vez iha Bienale Internasionál Arte nian iha Venezuela, Itália, hanesan momentu istóriku ida ne'ebé hatudu kapasidade no potensiál kreativu artista timoroan sira iha nivel internasionál. Be ke tempu altura ne'ebá ne'e, Pavilaun Nasionál Timor-Leste hetan vizita mais de 23 mil vizitantes, ne'ebé prova katak mundu interese tebes ba arte, kultura no identidade timoroan nian. Partisipasaun ida-ne'e fó oportunidade únika ba Timor-Leste atu hatudu nia identidade kulturál, kreatividade no reziliénsia no istória, ao mesmo tempo promove imajen pozitivu kona-ba nasaun iha planu internasionál nian. Tuir rezultadu pozitivu husi partisipasaun dahuluk ne'e, iha tinan 2026, Timor-Leste hakarak garante tan iha partisipasaun hodi kontinua promove kultura no arte timoroan nian, hodi estimula kreatividade no fó motivasaun ba artista foun sira. Partisipasaun ida-ne'e sei kontribui mós ba ita-nia diplomasia kulturál, promove turizmu no halo Timor-Leste sai parte ativa iha rede internasionál nian. Tantu ida-ne'e mak MJDAC dezeña katak tuir preparativu ba partisipasaun 2026, tenke harii ekipa prinsipál ida ke ho kompozisaun hanesan tuirmai ne'e: Komisáriu Jerál atu koordena programa jerál pavilaun nian. Ita mós presiza kuradór atu dezenvolve konteúdu artístiku no tema espozisaun nian. I ita mós presiza artista sira ne'ebé sei reprezenta kultura no esperiénsia timoroan, asistente tékniku atu suporta prosesu kreatividade, no ita mós presiza jestór pavilaun no jestór espozisaun atu halo jestaun téknika no operasionál, i ita mós presiza publisitáriu no videomaker atu promove pavilaun Timor-Leste ne'e iha média lokál no internasionál, no mós ita presiza vijilante atu garante seguransa ba espasu espozisaun nian. Portantu, ida-ne'e mak hanoin katak orsamentu ida ne'ebé ami propoin atu tau por volta de 400 mil, ne'e ita foti husi inkluzaun sosiál atu suporta ba atividade ne'ebé sei mai iha 2025 ida-ne'e. Portantu, ami husu ba proponente sira, no mós ba ita hotu atu bele fó votus a favór ba proposta númeru 39, maibé mós ami husu aseitasaun husi governu i tempu fó fila. Muito obrigado. Tuirmai, ha'u fó kedas tempu ba governu atu pronunsia sobre o número 11 e o número 39. Por favor. Foram dois deputados, durante 6 minutos. Obrigadu. Boa tarde ba Prezidente, Primeiru-Ministru, komponente da meza, deputadu sira hotu, no mós ita hotu ne'ebé prezensa ne'e, boa tarde dala ida tan. Kona-ba proposta rua ne'e, tanba proposta 25 retirada, maibé proposta rua 11 ho 39, iha razoens. Proposta númeru 11 iha razoens, tanba fó apoiu liután ba grupus feto sira ne'ebé halo knaar iha soru tais. Proposta 39 mós hanesan, ami simu, tanba ita la'ós primeira vez ba partisipa, ba tinan ida 2026 ne'e ba dala rua. Ita primeiru partisipa iha Bienale Venésia, Itália, hahú ho obra ida, ita-nia artista Maria Madeira. I tinan ida, tinan oin ita sei kontinua tan atu ba partisipa ho mós ita-nia produtus kulturais rasik, ho artista na'in-tolu. Ne'ebé espozisaun Bienale Venésia ne'e, ne'e liuliu ba iha arte kontemporánea, kontemporánea. Deskulpa. Ne'ebé tinan ida-ne'e ita prepara duni ba ida-ne'e, ita iha artista na'in-rua. Tanba kestoens, tanba sá mak ami husu tan ida-ne'e, husu tan aseita ho proposta ida-ne'e. Tanba ita sei iha ita-nia pavillaun rasik iha Bienale Venésia. No mós ita sei set up dekorasaun ba fatin ne'e rasik. I nune'e mós ho artista sira ne'ebé sei envolve ho produtu ne'ebé sira lori ba. Ne'ebé ba proposta 39, proposta 11, ami aseita. Obrigadu. Distintus deputadus, iha ona rejistu señora deputada Cedeliza Faria dos Santos. Obrigada, Prezidente. Ha'u hanoin hanesan proponente ida mós ba proposta númeru 11. Ha'u sekunda saida maka Prezidente Komisaun F ninia justifikasaun, maibé ha'u hakarak aumenta balu tan. Ita hotu hatene katak ita-nia tais iha tinan 2021, UNESCO rekoñese ona hanesan patrimóniu kulturál imateriál. I ita Parlamentu rasik mós ita aprova ona ita-nia rezolusaun ida oinsá ita atu promove tais ne'e. Tanba ne'e maka, hanesan mós ohin dehan ona, la'ós Komisaun F de'it mak simu karta, ha'u hanoin Prezidente Komisaun hotu kedas husi A to'o Z, ami simu karta husi Rede Soru-Na'in sira. Rede Soru-Na'in sira ne'e mós sira la'ós iha Dili de'it, maibé 13 munisípius ne'e sira kompostu iha ne'ebá hotu, tanba ne'e mak ami mós mai ho hanoin ida-ne'e, i hanesan ami hatete ona katak, ha'u mós nota katak orsamentu ne'ebé mak tau iha Ministériu Juventude i Desportu, liuliu ba transferénsias nian, ho montante ida 400 mil de'it, tuir ha'u hanoin montante ida-ne'e mós sei ki'ik hela, entaun la iha sala ida ami halo proposta ida para hodi aumenta tan, liuliu ami haree ba tais ninian. I orsamentu ne'e mak, proposta ne'e mak aprova mós la fó impaktu ba tetu totál i la sobu nein orsamentu ida. Tanba ida-ne'e foti husi hanesan ohin deputada Mary dehan ona, ita sei foti husi pensaun vitalísia nian, eis-titulares i pensaun vitalísia. Mak ida-ne'e de'it ha'u hakarak aumenta. Muito obrigada, Prezidente. La iha tan ona, ne'ebé governu komu ohin aseita, ita prepara ba vota ba proposta rua ne'e. Ita prepara ba vota ba proposta númeru 11. Quem vota a favor, contra, no abstenção. Iha kór tolu ne'ebé ha'u husu karik lai. Já está? Ajuda a contar. Já está? Oi. Muito obrigado. Rezultadu da votasaun ba proposta 11, a favor 42, contra 5, abstensaun 18, ne'ebé proposta pasa. Tuirmai, ita prepara ba vota ba proposta númeru 39. Quem vota a favor, contra, no abstenção. Muito obrigado. Votasaun ba proposta 39, a favor 42, kontra, 5, abstensaun 18, ne'ebé proposta ne'e pasa. Ho aditamentu ne'e, ainda uitoan, ha'u konta lalais. 11 milhões 858, distintus deputadus, ho aditamentu proposta rua, sai 11.858.436. Ne'e prepara ba vota ba orsamentu do Ministério. Quem vota a favor, kontra no abstensaun. Muito obrigado. Mean ida. Rezultadu da votasaun ba Ministériu Juventude e Desportu, Arte e Kultura, a favor 42, kontra 1, abstensaun 22. Proposta pasa, orsamentu pasa. Muito obrigado. Ita hakat kedas. Querem break ou ita kontinua? Entaun, ida tan, halo favór, señora sekretária, logo a seguir. Obrigada, Prezidente. Ministério do Planeamento e Investimento Estratégico. Salário vencimento, 2.229.785 dólares. Bens e serviços, 1.722.602 dólares. Transferências públicas, zero. Capital menor, 150 mil. Capital de desenvolvimento, 202.500 dólares. Total, 4.304.887 dólares. Não há proposta. Obrigada. La iha proposta, la iha rejistus ne'ebé. Ita vota de'it, ita-boot pontu de orden dala saida tan, señór deputadu. Ema husu vota ona ne'e. Distintus deputadus husi opozisaun, no mós bankada do governo ezije atu vota ona, ita-boot pontu de orden. Mas hodi respeita, ha'u espera ita-boot la halo intervensaun. Ne'ebé ha'u fó 1 minutu ba ita-boot. Por favór. Obrigadu ba Prezidente. Tanba agora Ministru Planeamentu, ami iha proposta rua, mas iha fundu infraestrutura, ne'e tanba Ministru, CNA ho ADN iha Ministériu Planeamentu, ho ida-ne'e maka oinsá to'o iha fundu infraestrutura mak foin ami-nia proposta ka lae. Se lae, ha'u atu retira. Retira, retira. Señór deputadu, tau headset para ha'u ko'alia. To'o iha CNA ninian ho Fundu das Infraestruturas mak ita sei ko'alia. Ne'e MPE nia orsamentu. Sin, tanba ministru ida de'it. Duké nia bá mai. Oh, ida-ne'e. Obrigadu. Ha'u lamenta tanba ita deputadu kleur iha ne'e, mas ita la entende o prosesu. Ha'u husu deskulpa. Prepara ba vota. Distintus deputadus, kalma. Prepara ba vota ba Ministériu do Planeamento e Investimento Estratégico nia orsamentu. Quem vota a favor, kontra no abstensaun. Muito obrigado. Rezultadu da votasaun ba Ministériu MPE ninian, a favor 41, kontra 0, abstensaun 21. Ne'ebé orsamentu pasa. Obrigadu barak ba distintu deputadu sira, ba apoiu tomak, sei aas formál fali tinan oin. Ministru mós bá ko'alia fali, liu tiha ona ne'e. Ai. Eu estou bem traumada. Deskulpa, deskulpa. Anyway, ida-ne'e maka dezenvolvimentu Parlamentu. Ne'ebé parlé, é normál, distintus deputadus, ita bá break 15 minutos, ita fila fali. Ha'u husu deskulpa, deskulpa. minutos. Husu respeitu atu tuur iha fatin, 15 minutos liu ona. Para ita fó kontinuidade, sei iha barak tebes ita atu aprova. Ho respeitu ba distintus sira. Ha'u husu ba bankada do governu mak kompleta uluk lai, ha'u bele ezije opozisaun. Distintus deputadus, ita tama ba orsamentu dos tribunais. Iha proposta ida, mas la pasa ona iha Prezidénsia da Repúblika, ne'ebé proposta la iha. Procuradoria Jerál da Repúblika ho Defensoria Públika, ne'ebé señora sekretária prosede à leitura. Obrigada, Prezidente. Ita tama ba iha tribunais. Salário vencimento, 5.556.002 dólares. Bens e serviços, 1.362.723 dólares. Transferências públicas, zero. Capital menor, 790 mil. Capital de desenvolvimento, 466 mil. Total, 8.174.725 dólares. Ita ba iha Procuradoria Jerál da Repúblika. Salário vencimento, 4.852.516 dólares. Bens e serviços, 1.231.253 dólares. Transferências públicas, zero. Capital menor, 784.750 dólares. Capital de desenvolvimento, 165.600 dólares. Total, 7.034.119 dólares. Ita hakat liu ba Defensoria Públika. Salário vencimento, 1.920.736 dólares. Bens e serviços, 622.069 dólares. Transferências públicas, zero. Capital menor, 225 mil. Capital de desenvolvimento, 450 mil. Total, 3.217.805 dólares. Obrigada, Prezidente. Muito obrigada, senhora secretária. La iha proposta, la iha pedidu. Tanba ne'e mak enkuantu leitura, halo favór, foti liman. Ha'u la iha rejistu, labele fó. Foin mak mai ida, señór deputadu David Dias Ximenes. Obrigadu, Prezidente. Señór Primeiru-Ministru, elenku governamentál, señores deputadus, kona-ba ita-nia tribunais sira-nian. Loos duni, ita tenke fortifika ita-nia tribunais sira, ita tenke fó osan para sira servisu. Maibé, ita atu aloka osan, ita tenke haree mós katak papél da justisa ne'e oinsá. Ita dehan iha artigu 118.1, iha ne'ebá dehan katak os tribunais são órgãos de soberania com competência para orientar a justiça em nome do povo. I depois iha fali segundu pontu dehan katak as decisões dos tribunais são de cumprimento obrigatória e prevalecem sobre todas as decisões de qualquer autoridade. Ha'u atu husu de'it hanesan ne'e. Tribunál de Rekursu ne'ebé ohin loron atua nu'udar Tribunal Supremo de Justiça, está no artigo 164 e 124. Ita-boot sira bele bá haree. Nomeações não estão conforme as leis constitucionais. Oinsá ita atu aloka osan, kuandu ita haree, karik ha'u bele ko'alia hanesan ne'e, porque justisa ne'e ita-nia hotu, la'ós ha'u ko'alia hanesan ne'e be, ha'u-nia mesak ka ha'u atu buka fali ema seluk ninia be sala ne'e, la iha ne'e, ha'u la iha intensaun ida-ne'e. Kestaun de justisa ita-nia hotu, maluk sira. A partir de ita-nia governu, ita deputadu sira, ita-nia maluk sira be asiste ne'e. Porque iha fatin hotu-hotu, ne'ebé dehan katak, um dos fins porquê que ita hakarak forma ita-nia Estadu, Primeiru maka ita-nia seguransa, segundu maka ita-nia justisa, e ne'ebá depois maka vem o bem-estar do nosso povo. Kuandu justisa la iha, a lei da selva, hukum rimba yang berlaku, a lei da selva maka vigora. O mais forte ganha. Tan ida-ne'e maka ha'u atu dehan hanesan ne'e. Se ita la fó, la halo kumprimentu ba desizoens do tribunál, oinsá ita atu fortifika ita-nia tribunais sira-ne'e? Ne'ebé ita-boot sira rona ba, neste impasse ainda, até hoje ainda não temos resposta, apesar de acórdão do tribunál sai tiha ona, ne'ebé loloos karik dehan katak buat ida be kumprimentu obrigatóriu la iha, i oinsá? Ilegalidade continua a haver. Decisões ilegais. Porque Tuirmai, señór deputadu Antoninho Bianco. Obrigadu, boa tarde ba ita hotu, na'i-ulun prezidente, ho nia komponente meza, primeiru-ministru, kolegas deputadu sira. Ha'u ne'e ema hotu-hotu buka lia-loos através órgaun judisiál sira be ita harii. Povu ki'ik sira husi kraik ne'ebé dehan uluk ke presiza halo estensaun. Estensaun dehan hakbesik justisa ba povu. Mas ha'u la hatene buat ne'e la'o ka la la'o, maibé prontu ne'e. Agora, atu valoriza tribunais sira, nivel nasionál, tribunais rekursu ka supremu, tenke ita valoriza membru sira Konsellu Superiór Majistratura Judisiál. Sira maka iha direitu ho devér atu tau matan ba juís sira. Avalia promosaun, kolokasaun, até ke oinsá maka sé mak preenxe rekizitus, sé mak la preenxe rekizitus. Atu sai juís ba boot ne'e sira. Konsellu Superiór Defensór Públiku ou Ministériu Públiku. Ne'e mós nia membru sira maka tenke tau matan, sé mak preenxe rekizitu, prokuradór sira preenxe rekizitu atu sai na'i-ulun iha parte Ministériu Públiku ne'e. Maibé ita iha intervensaun barak. Prezidente halo intervensaun mós iha parte ida-ne'e. To'o nomeasaun sira la konsidera Konsellu Superiór, mas Konsellu Superiór Ministériu Públiku nian. Nune'e mós iha parte Konsellu Superiór Majistratura Judisiál atu nomeasaun ba iha kada prezidente sira. Entaun, ita-nia asaun desvaloriza órgauns ne'ebé ke ita kria, ne'e mak em kestaun. Ne'e mak em kestaun, iha durante ne'e. Ne'e mak baibain ita la iha entendimentu hamutuk, i dala ruma ita asesu malu. Tanba ida-idak nia órgaun kompeténsia, i polítika tama fali. Sá tan prezidente mós tama ninia kandur tohar iha prosesu ne'e rasik. Ne'e iha parte Konsellu Superiór Majistratura Judisiál, no Konsellu Superiór Ministériu Públiku nian. Ida-ne'e ha'u avalia. Mas ne'e buat ida mak liu tiha ita halo asesu malu. Maibé ha'u hatene katak osan sira ne'ebé ke ne'e mós sei iha intervensaun nafatin, entaun ida seluk mak kestaun de aproximar estrutura justisa nian ba povu. Uluk dehan atu harii tiha iha munisípiu hotu-hotu. Até ke povu sira bele dehan hakbesik liu. Maibé situasaun to'o iha ne'e tanba sentru formasaun judisiál rasik mós ita la fó. Ita fó fali osan ba rai seluk, para formasaun iha rai seluk, ita abandona ita-nia sentru formasaun ne'ebé iha. Sentru formasaun ne'e Caicoli ne'e, ita husik hela de'it. Tanba ne'e maka ita atu halo formasaun ba ita-nia juís sira, advogadu sira, atu defensór. Tuirmai, señór deputadu Joaquim dos Santos. Obrigadu. Obrigadu, señora Prezidente. Iha observasaun ruma ba setór saúde ninian, ou justisa ninian, deskulpa, perdaun. Liuliu tribunál ho autoridade sira seluk. Ha'u hanoin iha orsamentu ida-ne'e, wainhira ita halo despeza, tenke iha refleksu ba funsionamentu tribunál ninian, liuliu iha sistema justisa, hamosu sistema justisa ne'ebé independente, respeita prinsípius de separasaun de poderes, ne'e, tuir artigu 69 Konstituisaun. Depois, iha foti desizaun ruma, presiza hamosu kualidade desizaun ninian ne'e imparsiál. Portantu, ita-nia orsamentu tenke hamosu konseitu sira-ne'e iha funsionamentu tribunál ninian, relasaun entre órgauns judisiáriu sira, para evita intervensaun autoridades polítiku sira. Tanba ne'e mak ha'u hanoin presiza ita haree situasaun sira-ne'e para fó garantia ba autonomia institusionál iha tribunál. Presiza iha esklaresimentu ida kona-ba konseitu sira liga ho implementasaun lei organizasaun judisiáriu, ne'ebé foin daudauk ne'e ita altera tiha artigu ida kona-ba komisaun ne'ebé atu apoiu governu instala, agora paralizadu. Retira tiha kompeténsia ida-ne'e fó fali ba governu mak atu hala'o nia hala'o knaar ida kona-ba preparativus liga ba instalasaun tribunál, liuliu Supremu Tribunál, ho Tribunál Primeira Instánsia balu. Mas iha orsamentu ida-ne'e ita ladún nota seriedade husi parte governu ninian atu kria kondisaun ba ida-ne'e. Tanba ne'e maka ha'u hanoin parte governu presiza esklarese mai Parlamentu kona-ba situasaun ida-ne'e, liuliu iha instalasaun Tribunál Supremu ho Primeira Instánsia ne'ebé atu kumpre lei organizasaun judisiáriu. Tuirmai, señór deputadu Patrocínio dos Reis. Obrigadu. Boa tarde, señora Prezidente, komponente da meza. Boa tarde, señór Primeiru-Ministru, sira hotu. Boa tarde ba hotu-hotu. Primeiru, atu dehan kona-ba orsamentu, tribunál depois halo audiénsia, ami la verifika problemas ruma ne'ebé hetan hosi audiénsias tribunais ninian. Segundu, independentemente husi kestoens sira ne'ebé maka kolega deputadu sira-ne'e foti, ha'u hakarak atu dehan katak tribunál depois halo audiénsia, depois iha mudansa sira hatudu, iha progresus, iha vontade atu halo mudansas iha tribunais ne'e rasik. Tanba iha vontade, hatudu vontade, hakarak atu aselera ba prosesu sira kona-ba promosaun ba juízes sira. Ne'e segundu. Terseiru, ha'u hakarak atu halo uitoan intervensaun ha'u-nia kolega deputadu Joaquim, katak alterasaun lei organizasaun judisiária ne'ebé ita halo iha ne'e, la retira komisaun de rekrutamentu. Maibé ita hasai prazu ida ba governu ne'e, maka tanba nia liu tiha ona, ita tau nia mós la iha efeitu. 30 meses ultrapasadu, liu lakon tiha ona. Tanba ne'e maka ita hasai tempu ne'e, maibé komisaun rekrutamentu kontinua eziste i sei halo hela kooperasaun ho koordenasaun ho Prezidénsia da Repúblika, tanba komisaun ne'e iha mós Prezidénsia da Repúblika ninia papél atu nomeia mós membru ida iha komisaun de rekrutamentu. Terseiru, kestaun sira ne'ebé mak ohin kolega sira foti hotu, ita altera lei organizasaun judisiária iha ne'e, ha'u hanoin kolega sira mak fó sujestaun maka'as katak Prezidente Repúblika la presiza kaer ba lei organizasaun judisiária, kaer ba nia kompeténsia konstituisaun hodi halo nomeasaun. Ohin mós ita ko'alia kona-ba separasaun de poderes. Tanba se ko'alia kona-ba separasaun de poderes ne'e mak Parlamentu mak la iha kompeténsia atu nomeia Prezidente Tribunál de Rekursu, ne'e kompeténsia Prezidente Repúblika nian. Ha'u hatene mós katak pedidu de fiskalizasaun abstrata ba tribunál ne'e lori lei organizasaun judisiária ne'ebé ita halo alterasaun ne'e maka ba iha ne'ebá. Diploma de nomeasaun Prezidente Repúblika nian la fundamenta ho alterasaun lei ida-ne'e, fundamenta ho Konstituisaun da Repúblika tuir ita-boot sira-nia konsellu ne'ebé, ne'e ba públiku mós bele komprende, mas ha'u hanoin katak prosesu, progresu, espresa vontade atu servisu halo mudansa iha tribunál ne'e iha sinál. Obrigadu. Tuirmai, señór deputadu Romeu Moisés. Obrigadu, Prezidente. Boa tarde ba ita hotu. Ha'u direta de'it ko'alia kona-ba asuntu tribunais, relasaun ho nomeasaun Prezidente Tribunál Rekursu nian. Dekretu Prezidente da Repúblika númeru 35, 29 de abril 2025, nomeia señór doutór Afonso Carmona nu'udar Prezidente Tribunál de Rekursu. Tuir dekretu Prezidente ne'e sá ou legál to'o agora. Portantu, doutór Carmona mantein nia pozisaun tuir dekretu Prezidente da Repúblika nian, la viola Konstituisaun. Ko'alia kona-ba akordaun tribunais, akordaun juís sira ne'ebé mak iha tribunais rekursu halo. Atu hato'o de'it hanesan ne'e, akordaun ne'e la prenxe rekizitus. Tanba desizaun ne'ebé juís plenáriu mak deside, tenke juís na'in-lima mak deside, labele juís koletivu na'in-tolu de'it. Ne'e la prenxe rekizitus ou tuir regra dehan nulu, mamuk. Obrigadu. Tuirmai, deputadu Natalino dos Santos. Obrigadu ba tempu, señora Prezidente. Ha'u primeiru hakarak husu ba governu, to'o ona iha ne'ebé preparasaun atu halo reforma da justisa. Para depois ita bele tau justisa ne'e loos iha ninia fatin. Ida-ne'e mak husu ba governu atu saida. Segundu, kolega sira, às vezes ita ko'alia sempre dehan separasaun de poderes, artigu 69 fó hela dalan ba ita. Kada órgaun soberania ida iha nia kompeténsia rasik. Prezidente da Repúblika halo nomeasaun bazeia ba artigu 86 ponto Z, ne'ebé fó kompeténsia ba Prezidente da Repúblika atu nomeia. Segundu, Prezidente da Repúblika nomeia por dekretu Prezidente. Pela primeira vez acontece, kuandu wainhira dekretu ida, ita halo kontestasaun ou ita halo husu. Mas na saida mak ohin ha'u-nia kolega deputadu Patrocínio dehan katak akordaun ida ne'ebé tribunál foti ba petisaun ka kontestasaun ne'ebé bankada sira foti liuliu kona-ba lei organizasaun judisiária. Tribunál deside tuir pedidu ne'ebé iha, mas la fundamenta ba dekretu da Prezidente. Porque Prezidente bazeia ba artigu 86, hasai nia dekretu, dekretu 35, mak nomeia Prezidente do Tribunál de Rekursu. Entaun, husu ba governu, liuliu ba Konsellu Superiór da Majistratura. Durante tinan barak iha nia laran, ladún akonsella tribunál atu halo promosaun ba juís de karreira sira. Tanba sá, hela de'it iha kuaze tinan hira nia laran, juís na'in-haat de'it. I ha'u bele dehan katak kontestasaun ka akordaun ne'e mós iha intereses, konflitu de intereses. Porque os interesadus maka foti desizaun ba akordaun ida-ne'e. Ne'e hanesan ema polítika ha'u bele ko'alia ida-ne'e, maibé la interfere sira-nia desizaun. Tanba desizaun ne'e la iha fundamentu ida, porque Prezidente bazeia ba Konstituisaun i por dekretu da Prezidente hodi halo nomeasaun ba juís Carmona hanesan Prezidente Tribunál de Rekursu. Nune'e mós iha dekretu númeru 5 la sala iha ne'ebá hatete katak atu nomeia juís Tribunál de Rekursu bazeia ba juís de 20, nia esperiénsia 20 anos, no mós jurista mais rekoñesidos. Agora ita interpreta took, jurista mais rekoñesidos ne'e apakah nia halo hela knaar hanesan juís ka ou prokuradór ka defensór públiku. Bele jurista mais rekoñesidu, ema sira ne'ebé bele halo knaar iha órgaun da justisa, hanesan juís efetivu sira, prokuradór, defensór públiku, bele haree ema sira ke iha méritu, iha juís rekoñesidu, iha liur bele nomeia, tanba ida-ne'e iha lakunas, kalau ita hakarak interpretasaun loloos, iha ne'ebá mós fó hela dalan. Agora tenta oinsá ita atu haree lakuna sira-ne'e hadi'a para ita atu hatuur justisa ne'e loloos. Tanba ida-ne'e ha'u ezije ba governu lalais atu halo reforma da justisa, atu nune'e ita deputadu sira, polítiku sira labele interpreta tuir ida-idak nia gostu. I tempu to'o ona, ha'u husu para karik ita iha konsensu ida atu halo revizaun ba Konstituisaun da Repúblika ita-nian, para labele iha interpretasaun kada ida-idak tuir nia. Tuirmai, señora deputada Nurima Ribeiro Alkatiri. Muito obrigada, senhora Presidente. Boa tarde, senhor Presidente, componentes de mesa, colegas deputados, senhor Primeiro-Ministro e membros do Governo. Ha'u hakarak reforsa saida mak ha'u-nia kamarada Bianco ohin aprezenta, ne'ebé kestaun fundamentál ida iha ita-nia Estadu nu'udar Estadu de Direitu. Independénsia husi tribunál, no reforsa sistema judisiál. Horibainhira ha'u klarifika tiha ona, ha'u esplika tiha ona ba kolega deputadu sira, kona-ba dekretu prezidensiál i lei ne'ebé bazeia ba dekretu, dekretu ne'e bazeia ba lei ida ne'ebé. Momentu dekretu prezidensiál la mensiona diretamente lei nia naran, maibé mensiona lei vijente. Ida-ne'e horibainhira ha'u esplika tiha ona, i ha'u esplika tan dala ida para klaru. Lei vijente momentu ne'ebá mak lei ne'ebé foin promulga iha loron ida ka loron rua antes. Lei ne'ebé ikus Tribunál de Rekursu deklara katak artigu ne'ebé liga ba nomeasaun prezidente nian maka inkonstitusionál. Logu, automatikamente, nomeasaun mós inválidu. Entaun, prezidente atuál la eziste, ilegál. Seluk ohin balu ko'alia kona-ba separasaun de poderes, dehan ita ko'alia iha ne'e, ne'e ne'ebé viola fali separasaun de poderes. Separasaun de poderes, ita nu'udar lejizladór iha devér atu garante katak separasaun de poderes ne'e sei bele eziste duni. Tanba ida-ne'e mak ita hotu iha ne'e nu'udar lejizladór, nu'udar reprezentante povu, iha devér atu garante katak tribunál bele ezerse sira-nia funsaun ho independénsia, ho imparsialidade, sein influénsia husi podér polítiku. Ne'e mak ha'u-nia komentáriu. Obrigada. Tuirmai, ha'u sei fó pela segunda vez ba señór deputadu David Dias Ximenes. Obrigadu, Prezidente. 1 minutu. Ha'u atu dehan de'it katak separasaun de poderes, tan separasaun de poderes ne'e maka Prezidente nomeia. Maibé iha artigus kondisionantes. Artigus kondisionantes mak ida ne'ebé? Artigu 124.3. Lee didi'ak iha ne'ebá. O Presidente do Supremo Tribunal de Justiça é nomeado para um mandato de 4 anos pelo Presidente da República, de entre os juízes do Supremo Tribunal de Justiça. Aqui em Timor, conforme artigo 164.2, está lá escrito: enquanto não houver o Tribunal de Justiça, o Tribunal de Recurso quem exerce essas funções. Está ali escrito. Agora, ita lori fali dekretu-lei sira, não, temos que respeitar também a hierarquia das leis. A Constituição está no patamar, quanto mais os decretos-leis estão por debaixo das leis. Ne'ebé ita labele konfunde buat sira-ne'e. Tantu. Señór deputadu Antoninho Bianco, 1 minutu. Lae, tuir loos, minutu tanba asuntu Defensór Públiku, Ministériu Públiku ho Tribunál. Agora, prontu, la buat ida. Ha'u ohin ko'alia Konsellu Superiór Defensoria Públika. Ne'e problema la iha durante ne'e. Tanba sira hili malu, depois reprezenta. Konsellu Superiór, Majistradu Judisiál, ne'e mak intervensaun hosi prezidente iha laran. Ida-ne'e mak em kestaun. Ha'u ba oin labele akontese fali ida-ne'e. I Konsellu Superiór, Ministériu Públiku mós hanesan. Tanba sira mak avalia malu saida hotu atu promove ba nia prokuradór-jerál ka saida, ne'e sira. Ne'e mak labele tama kanuru tora. Prontu. Ha'u hanoin ida-ne'e mak ha'u hakarak hatete. I parte ida ha'u hanoin ke estensaun ne'e. Atu tribunais ka, Ministériu Públiku, Defensór Públiku sira tenke bá ona kraik. Tanba sá, para atu bele hakbesik justisa ne'e ba povu. Se lae, maka ita maka hakilar iha ne'e, ema povu halerik, i justisa ne'ebé. Kazu ne'e bele dada bá dada mai, hosi Suai mai fali Bobonaro, ne'ebé. Deputado Joaquim dos Santos. Obrigadu, Prezidente. Ha'u sekunda deputada kamarada Nurima ninia rasiosíniu. Dekretu Prezidente ne'e bazeia ba prinsípius konstitusionais, mós lei ne'ebé orienta, lei vijente, i eskritu iha dekretu Prezidente ne'e. Ne'ebé kuandu tribunál deklara artigu em causa, ne'ebé uza hodi nomeia prezidente tribunál, kuandu dehan ona inkonstitusionál, implikasaun diretu mak ne'e, dekretu Prezidente mós, ne'ebé fó halo nomeasaun, é inkonstitusionál, nulu. Tuir loloos, Señór Prezidente Repúblika, hanesan estadista, órgaun pesoál, unipessoal, Estadu ninian, ne'ebé garante normál funsionamentu dos órgãos democráticos, ninia kompeténsia konstitusionál, nia tenke hola pozisaun, retira ninia dekretu. Para labele fó prejuízu ba. Tuirmai, senhor deputado Patrocínio dos Reis, pela segunda vez. Obrigadu, tanba ne'e ita diskute orsamentu, ita mai diskute fali kona-ba lei, be. Ha'u konvida de'it kolega deputadu sira, depois tempu mai ita diskute. Tuirmai, senhor deputado Natalino dos Santos, pela segunda vez, 1 minuto. Sin, obrigadu ba tempu, ha'u hakarak dehan kolega sira, matéria ida-ne'e ita ko'alia kuandu nomeasaun. I loloos ohin ita ko'alia kestiona kona-ba osan sira-ne'e, oinsá atu bele reforsa funsionamentu tribunais nian. Maibé ita hakarak ko'alia nafatin matéria ida-ne'e. I ha'u nafatin konsiste kan, kolega sira nunka kestiona dekretu Prezidente da Repúblika. O nomeasaun o Prezidente da Repúblika é o acto político. I tanba sá, ita-boot sira kestiona fali. I buat ne'ebé ita-boot sira kestiona ne'e kona-ba lei organizasaun judisiária. Maibé ita-boot sira nunka mensiona iha ita-boot sira-nia petisaun ka rekerimentu ne'e la mensiona dekretu ne'ebé iha akordaun nia laran. Tanba ida-ne'e ha'u haree katak ita-boot sira la iha razaun, la iha fundamentu atu kestiona ne'e, ne'e mak ohin ha'u dehan ita-boot sira hakarak interfere kompeténsia órgaun seluk sira-nian. Obrigadu. Tuirmai, senhor deputado Romeu Moisés. Obrigadu, Prezidente. Polítiku-na'in sira iha uma fukun Parlamentu Nasionál hakarak interpreta lei ne'ebé maka vigora hela iha Estadu da RDTL. Sira hakarak tau tan kanuru tohar iha órgaun tribunais nian. Tanba ne'e mak sira interpreta tuir sira-nia hakarak. Agradese ba Prezidente Tribunál Rekursu tanba bazeadu ba ita-boot nia programa, tinan ida-ne'e, 2026, atu instala Supremu Tribunál Majistratura. Sei kria tan tribunais primeira instánsia haat, Ermera, Bobonaro, Lospalos ho Viqueque. Agradese ba ita-boot nia servisu. Obrigadu. Distintus deputadus, intervensoens remata iha pontu de ordem. Bainhira intervein ha'u taka mikrofone. Ne'ebé ha'u husu señora deputada Cedeliza Faria dos Santos. Obrigada, Prezidente. Ha'u só konfuzaun de'it tanba ita halo diskusaun OJE tiha, agora ita bá asuntu seluk ne'e halo nu'usá ba. Ne'ebé se asuntu seluk, ha'u konkorda ho Prezidente nian sujestaun ohin, bolu fali mai tempu seluk, audiénsia mak ko'alia, se lae ita fora da área loos. Obrigada, Prezidente. Tuirmai, senhor deputado David Dias Ximenes. Retiro porque senão problemas. Muito obrigado. Komesa ita aprende ita-nia rejimentu, ne'ebé ha'u konkorda. Señór Deputadu António Verdial de Sousa. Obrigadu, Señora Prezidente. Ita atu debate orsamentu ka, ita atu ko'alia fali asuntu ne'ebé labele ko'alia ne'e. Asuntu ne'ebé ita ko'alia ne'e, iha biban seluk, ita bele konvida malu, atu nune'e ita bele ko'alia. Agora ne'e ita fokus ba Orsamentu Jerál Estadu, tinan 2026. Obrigadu. Ha'u atu fó hanoin de'it, se ha'u halo nune'e ita istori malu, ita em vez de aprova o orsamentu. Intensaun mak ne'e. Ne'ebé dala ida tan, o deputado tem a liberdade, mas não mistura as coisas, está bem? Ne'ebé dala ida tan, halo favór konvida governu. Ne'ebé, distintus deputadus, ida-ne'e maka distintus deputadus sira-nia intervensaun, tempu hanesan fó ba governu, halo favór. Komenta saida mak ligadu orsamentu. Fora do orsamentu, ha'u husu para ita-boot lalika hatán. Muito obrigado. Tempu hira mak ne'e? 10, 10 dias. Obrigadu, Prezidente. Tanba ohin ko'alia kona-ba reforma, reforma, buat sira-ne'e hotu, i depois temi tan katak, em vez de haree ba iha formasaun judisiária iha ne'e, haruka fali ba rai seluk. Problema boot ba nonu governu mak ida-ne'e. Tanba ita kaer língua portugeza, ita-nia lei sira halo hotu ho lian portugés. Karik maka ita-nia ema sira atores, atores, la'ós autores, atores de justisa la komprende lian portugés, ita atu temi karik dehan, selu de'it maka asesores sira, ita asina de'it. Ha'u fó ezemplu kapás tebetebes ida, husi tribunál, kona-ba problema ida, 2014 ida ka 13 ida, temi nune'e. Hodi ita haree dehan katak asesór atu jurídiku, atu doutór ka saida, se ita depende de'it ba mai husi liur, ko'alia portugés furak-furak, ita lee mós, ita la hatene, ita asina de'it, mak sai akórdon ida, haruka mai ha'u rasik. Temi hanesan ne'e. Iha 1914, dekretu-lei númeru 2000, 3000 e saida, funda ona Câmara de Contas iha Portugal. Tanba Timor-Leste iha nu'udar kolónia ida, mosu dekretu-lei númeru 23.000 e saida tan, hosi funsiona to'o jullu 1976, Câmara de Contas de Timor. Ne'e mak hodi hatudu katak sira-nia devér be, nu'udar Câmara de Contas ne'e oinsá, buat ne'e boot tebetebes hanesan ne'e. I komu husi liur mak hakerek, kapás loos, ita-nia sira lee hotu labele, la komprende, asina de'it. Ne'e duni, atu reforma, ami hanoin katak haruka ita-nia joven sira ba estuda iha liur, aprende portugés, tanba buat ida-ne'e haruka dala barak ona. Juís sira, prokuradores, bá tiha ne'ebá, to'o ne'ebá, sira ko'alia, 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 la entende buat ida, fila fali dehan ami liu ona kursu. Problema, kestaun fundamentál ida mak ne'e. Tanba ne'e maka ita dala ruma dehan atu reforma ne'e, ita hasai ida, tama ida, hasai ida, tama ida, dehan ne'e di'ak ona, lae. Prosesu ida, tanba ita iha prosesu de construção e consolidação do Estado, ne'e maka justisa ohin ita-boot sira temi tiha ona importante, ami mós komprende ne'e. Ha'u ko'alia kona-ba leis, ha'u-nia ha'u foti liman, mas ko'alia kona-ba prosesu atu oinsá maka ita-nia Estadu sai forte, Ida-ne'e ita sei bele ko'alia, ne'e duni ha'u atu ko'alia de'it kona-ba ida-ne'e. Prosesu reforma ne'e, harii hahú husi ne'e, ita reforma bele dehan katak imediatu, kurtu prazu, médiu prazu, longu prazu. Ho ida, ho prazu hanesan ne'e maka ita temi dehan katak la'o daudauk bá, la'o neineik bá, la'o daudauk bá. Ne'ebé problema ida haruka fali ba rai-liur, buat sira-ne'e hotu, ha'u husu atu komprende tanba sá maka haruka ba liur, tanba problema boot mak ida-ne'e. Ha'u temi ida-ne'e tanba iha duni Konsellu de Ministrus rasik mós, kuandu hasai lei oan ida, ne'e saida mak ne'e, lei, ministru ida aprezenta proposta de lei ne'e, lee bá, lee mai, ne'e, ó lee saida mak ida-ne'e. Ita-nia problema mak ida-ne'e. Se ita-nia lei sira halo ho língua portugeza, liuliu iha autores da justisa, di'ak liu ita prepara ita-nia joven sira, kuandu mai komprende didi'ak, para ita la nesesita tan lae asesores barak tebetebes. Hakerek, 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 asina de'it, asina de'it. Ita husu ba de'it lae. Ida-ne'e mak problema ba ami sala karik, ami rekoñese ami-nia sala, mas ida-ne'e mak ami sei buka atu kontinua nafatin. Kurtu prazu, médiu prazu, longu prazu. Mas ba asuntu sira seluk, ha'u husik hela ba Vise-Ministru Justisa hodi responde. Ha'u husu deskulpa, Ministru, Vise-Ministru, tempu uitoan ona, mas ita-boot responde lalais. Obrigadu, Señora Prezidente, Señór Primeiru-Ministru, distintus deputadus, ilustres konvidadus. Rápidu de'it, primeiru pontu, kona-ba, ha'u konsentra resposta kona-ba kestoens ne'ebé ligadas ao orsamentu de'it. Primeiru pontu, governu, atrazus kona-ba desizoens ou kona-ba, la'ós desizoens, kona-ba reforma justisa nian. Governu iha, la'ós tempu agora, iha lei, konsellu ida naran Konsellu Koordenadór da Justisa. Konsellu Koordenadór da Justisa iha reprezentantes husi Ministériu Públiku, tribunais, Defensoria Públika, advogadus, Polísia Sientífika, i governu konvoka tiha ona reuniaun ida-ne'e durante tinan besik, tinan rua tiha ona, konvoka tiha ona konsellu, diskute tiha ona problemas kona-ba reforma i situasoens ne'ebé ke señores deputadus koloka hoje ou oportunidade, kestoens, atrazus i kestoens seluk. Mas desizoens Konsellu Koordenadór Justisa são decisões confidenciais ke sira la fó, nem fó ba ha'u, la iha ata ba ha'u, só informa diretamente señór Primeiru-Ministru. Portantu, desizoens iha tiha ona atuál melloramentus. Konsellu ida tan, naran Konsellu Koordenadór da Justisa. Iha reuniões regulares. Primeiru pontu. Segundu pontu, é importante kestaun ida ke señór deputadu mós koloka, kona-ba sentru formasaun, kona-ba sentru formasaun, ha'u bele informa, la iha ligasaun, iha também parte de ligasaun ho orsamentu, porque com participação do gabinete do señór Primeiru-Ministru, ita iha reuniaun tiha ona iha sentru formasaun, reuniaun dala rua, dala tolu, kona-ba reforma iha sentru formasaun i aproveitamentu i melloramentu dos rekursus finanseirus i umanus iha sentru formasaun. Não só lejizlasaun foun, prontu ona, gabinete do señór Primeiru-Ministru prepara tiha ona, ha'u halo tiha ona revizaun, ha'u-nia kontribuisaun, i até iha projetu ida ba harii edifísiu foun ba sentru formasaun. Seidauk aprova, mas iha desizaun atuál, melloramentus, não só o edifício, como língua portuguesa, língua Tetun e possivelmente outras línguas. Portanto, no centro de formação. Terceira questão, governu halo esforsu, konforme lei i Konstituisaun, ba halo, i instrusoens do señór Primeiru-Ministru, ba halo koordenasaun di'ak, koordenasaun judisiál, kooperasaun judisiál i artikulasaun com outros órgãos de soberania. Komu ita hatene muito bem, akontese tiha ona iha Palásiu Prezidente, akontese iha fatin seluk, iha reuniões ho Señór Prezidente Parlamentu Nasionál, com Prezidente Tribunál Rekursu, PGR, kona-ba, i entidade seluk, kona-ba instalasaun Supremu i orsamentu ba Supremu Tribunál. Parlamentu nia kompromisu ba suporta instalasaun Supremu. Reuniaun akontese tiha ona, la'ós segredu, iha públiku, sai tiha ona iha ajénsias notísias, hotu kona-ba kestaun ida-ne'e. Portantu, governu empeñadu atu fó apoiu ba programa ida-ne'e. Parlamentu mós empeñadu ba artikulasaun i fó apoiu ba orsamentu instalasaun Supremu. Komu ita hatene tiha ona, la presiza repete fali, desizoens ne'ebé ke até agora iha tiha ona, kona-ba kolokasaun provizória edifísiu Supremu, la presiza repete ida-ne'e tan, mas notísias ne'e públiku. Kona-ba kestaun seluk, kona-ba prazu saida, ha'u labele halo komentárius, porque ne'e la'ós ha'u-nia kompeténsia i la'ós kestaun orsamentu. Ha'u só informa de'it, ha'u husu deskulpa, mas ha'u-nia ministru, komu ita hatene tiha ona, iha serimónia funerál, nia esposa mate ontem, i funerál realiza ontem, hoje ainda ne'e seidauk. Ha'u bá vizita nia, nia seidauk iha kapasidade atu mai iha Parlamentu, emosionalmente fraku, i Prezidente Tribunál Rekursu, nia maun-alin, nia mate iha Bobonaro ontem mesmo também. Akontese asidente ida. Obrigadu. Señór Primeiru-Ministru, Governu, distintus deputadus, atu konfirma de'it, iha orsamentu do Parlamento também tem uma dotação para a instalação do Supremo Tribunal. Ne'ebé prosesu ne'e tanba ita iha hela orsamentu, ne'e mak ita hein iha dezembru, mak ita foin hato'o kandidaturas ita-nia em representação do Parlamento, no mós hein husi Prezidénsia da Repúblika. Ne'ebé prosesu ne'e la'o hela. Ne'ebé distintus deputadus esplika hotu ona, mai ita prepara ba vota ba orsamentu dos tribunais. Quem vota a favor, contra, no abstenção. Muito obrigado. Iha 62. Resultado da votação ba orsamentu dos tribunais: a favor 42, contra 2, abstenção 21. Hodi nune'e orsamentu dos tribunais pasa. Ita prepara ba vota ba orsamentu Procuradoria-Geral da República. Quem vota a favor, contra, no abstenção. Ado. Mas it's okay. Rezultadu da votasaun ba PGR ninia orsamentu: a favor 42, contra 1, abstenção 22. Ne'ebé orsamentu pasa. Ita prepara ba vota ba orsamentu da Defensoria Pública. Quem vota a favor, contra, no abstenção. Muito obrigado. Rezultadu da votasaun ba orsamentu da Defensoria Públika: a favor 43, contra 0, abstenção 22. Hodi nune'e orsamentu Defensoria Públika nian pasa. Distintus deputadus, ita hakat ba oin iha Provedoria dos Direitos Humanos e Justiça. Senhora Secretária, procede à leitura. Obrigada, Prezidente. Provedoria dos Direitos Humanos e Justiça. Salário vencimento, 1.274.806 dólares. Bens e serviços, 675.392 dólares. Transferências públicas, zero. Capital menor, 150 mil. Capital de desenvolvimento, zero. Total, 2.130.198 dólares. Iha proposta ida. Proposta 22. Títulu: Dotasaun Jerál do Estadu. Programa Inkluzaun Sosiál. Dotasaun inisiál 150.088.400 dólares. Alterasaun, hasai tiha 240 mil. Dotasaun finál 149.848.400 dólares. Dotasaun inisiál ho títulu 389.341.054 dólares. Dotasaun finál ho títulu 389.101.054 dólares. Ba iha títulu Provedoria dos Direitos Humanos e Justiça, Programa Funcionamento e Desenvolvimento Institucional. Dotasaun inisiál 1.812.946 dólares. Aumenta 240 mil. Dotasaun finál 2.052.946 dólares. Dotasaun inisiál ho títulu 2.130.198 dólares. Dotasaun finál 2.370.000, sim, irmã, 198 dólares. Os deputados proponentes, Patrocínio Fernandes dos Reis, António Verdial Gama, Alexandrino Afonso Nunes. Obrigada, Presidente. Obrigada, señora sekretária. Ne'ebé ha'u fó kedas ba distintus deputadus proponentes. Por favor. Obrigadu, señora Prezidente. Propostas ne'e ami retira tanba ajusta ona ho Ministériu das Finansas. Obrigadu. Entaun, distintus deputadus, é retirada a proposta. La iha inskrisaun, ita prepara ba votasaun ba orsamentu do PDHJ. Ne'ebé quem vota a favor, kontra no abstensaun. Muito obrigado. Rezultadu da votasaun ba PDHJ nia orsamentu, a favor 44, kontra 0, abstensaun 21. Ne'ebé orsamentu pasa. Ita hakat ba oin, iha señora sekretária, logo a seguir, o Ministério, a Inspeção Geral do Estado. Haree took se la iha proposta seluk. Entaun, haree. Polícia Científica tem um, que é o 49, não sei se ainda tem. Hã? 49 la pasa iha Prezidénsia da Repúblika, ne'ebé la iha, to'o kedas Servisu Nasionál de Intelijénsia. Halo favór. Obrigada, señora Prezidente. Também. Inspeção Geral do Estado. Salário vencimento, 566.053 dólares. Bens e serviços, 312.301 dólares. Transferências públicas, zero. Capital menor, 107.950 dólares. Capital de desenvolvimento, zero. Total, 986.304 dólares. Polícia Científica de Investigação Criminal. Salário vencimento, 1.351.538 dólares. Bens e serviços, 810.763 dólares. Transferências públicas, zero. Capital menor, 250 mil. Capital de desenvolvimento, zero. Total, 2.412.301 dólares. Autoridade de Proteção Civil. Salário vencimento, 4.088.246 dólares. Bens e serviços, 2.877.041 dólares. Transferências públicas, 765 mil. Capital menor, zero. Capital de desenvolvimento, zero. Total, 7.730.287 dólares. Inspeção Geral do Trabalho. Saláriu vensimentu, 496.656 dólares. Bens e serviços, 383.225 dólares. 28 dólares, deskulpa. Transferências públicas, zero. Kapitál menór, zero. Kapitál dezenvolvimentu, zero. Totál, 879.884 dólares. Servisu Nasionál de Intelijénsia. Saláriu vensimentu, 1.233.853 dólares. Bens e serviços, 1.278.723 dólares. Transferências públicas, zero. Kapitál menór, 459.620 dólares. Kapitál dezenvolvimentu, zero. Totál, 2.975.196 dólares. 972.196 dólares. Gabinete de Apoiu. Gabinete de Apoiu à Sociedade Civil. Saláriu vensimentu, 448.868 dólares. Bens e serviços, 199.409 dólares. Transferências públicas, 24.550.000. Kapitál menór, zero. Kapitál dezenvolvimentu, zero. Totál, 25.128.277 dólares. 77 dólares. 277 dólares. Obrigada, Prezidente. Obrigada, senhora secretária. Não está aqui ninguém registado. Vamos votar? Entaun, ita vota ba proposta orsamentu da Inspeção Geral do Estado. Quem vota a favor, contra, não abstenção. Muito obrigado. Resultado da votação ba orsamentu da Inspeção Geral do Estado, a favor 43, contra 0, abstenção 22. Ne'ebé orsamentu da Inspeção Geral do Estado pasa. Ita prepara ba vota ba Polícia Científica de Investigação Criminal. Quem vota a favor, contra, não abstenção. Muito obrigado. Señór mandatu kan sai. Resultado da votação ba PCIC nia orsamentu, a favor 44, contra 0, abstenção 20. Ne'ebé orsamentu da PCIC pasa. Ita prepara ba vota ba Autoridade de Proteção Civil nia orsamentu. Quem vota a favor, contra, não abstenção. Muito obrigado. Resultado da votação ba orsamentu da Autoridade da Proteção Civil, a favor 42, contra 0, abstenção 22, ne'ebé orsamentu pasa. Ita prepara ba vota ba orsamentu da Inspeção Geral de Trabalho. Quem vota a favor, contra, não abstenção. Muito obrigado. Resultado da votação ba orsamentu da Inspeção Geral do Trabalho, a favor 42, contra 0, abstenção 22. Ne'ebé orsamentu da Inspeção Geral do Trabalho pasa. Ita hakat ba vota ba Serviço Nacional de Inteligência nia orsamentu. Quem vota a favor, contra, não abstenção. Muito obrigado. Resultado nacional, Resultado da votação do orçamento do SNI: a favor 42, contra 0, abstenção 22, hodi nune'e orsamentu SNI nian pasa. Ita prepara ba vota ba serviços de apoio à sociedade civil. Quem vota a favor, contra, no abstenção. Muito obrigado. Resultado da votação ba Gabinete de Apoio à Sociedade Civil: a favor 42, contra 0, abstenção 22, hodi nune'e orsamentu pasa. Distintos deputados, já são 18 horas, ita kontinua. Ok, ha'u komprende hotu-hotu nga é sinál ke lae, ne'ebé. Muito bem, ita para. Aban ita hahú tuku 9. Muito obrigado, boa noite e até amanhã. Sim, até agora.